Dawqcawq puq ma. Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq, วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน Yawqha navluf dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr ardeuv laer kur ma. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Daqyeq lar jeqdan guq laer ma. Ngaq-euq tsawrmyanr ardeuv-eu ghoeqmaer ma ma de. Aqnyir ghawqmya ghaq jawr jeq-a tov gar laer. Nymrcif lawq, nymrcif nganyaf nyiq ghaq nae yamawr dzoer nga nae lawq. Nymrcif nar, yawpov navluf laer lawq, yawpov navluf laer oekeuv janr nar khawf tif tif laer toeqle nya mae de lawq. Tif tif laer ma toeqle nar khawf, aqbar geujeq khawf maqkhaq lawq. Tov-aer Yurdav lef nya mae de lawq. Tov kawv taef. Tov kawv taef. Tov kawv taef kaqmur nyaef le. Yawqha navluf nae parya mawr dzoer-eu mirnae laqkhaq caer mae de lawq. Aer jawrle yawshuif laer gar dur nya laer, Miqyaer ghoer mr yaqguv mirnae, aqnyir nyiq ghaq laqpar lar anr-eu mirnae khawf paqngeur nar, aqjeq paq ngaq laer saqlaq saqlaq lar mirnae paqpar lawq, paqpar tov oe ngaq lawq. Nar teumirnae ngaq nya nyiq ghaq bae tov-aer tiqkawv lof yamawr taq aqcuiv yawcuiv yawsaq lar ghae dur. Teumirnae aer jawrle aqcuiv tov tiqjeq ghae gar dur nya laer lawq. Aerkhawf ni, aer ma, yawmuiq mya, yawmuiq mya. Yawshuif nyiq ghaq cawba lar-eu mirnae maqgar nga lawq. Maqngeur nar, aqdui ha gharduq khawf saqlar mae lawq. Yawjeq maqjeq mirnan jawr lawq. Mirnan jawr maqngeur nga. Mirnan jawr mae laf maqngeur paq. Aqdui ha siq maqir lawq. Mirnan jawr laf. Ghawqmyanr, ghawqmyanr dur maqsiq-a lawq. Dawqcawq puq ma de lawq. Ghawqmya ghaq dawqcawq puq lef nga de. Dawqcawq puq ma, ghawqmya ghaq oekeuv janr nga lawq. Yawpov navluf laer lawq. Oekeuv janr nar khawf lawq, guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq lawq. Guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq khoer, yawqha navluf ghawqmya, ghawqmya ni jav mae laer tov noeq mya lawq. Nar teumirnae guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar khawf, bawqdav naeqlaf nya mae de lawq. Nymr saq ngae nganyaf nyiq ghaq bi byaer lawq. Bi byaer nymr nganyaf nyiq ghaq guiqlanq sar caw naeq ma de lawq. Nar, nymrcif nganyaf jir maqcae-aq jeq, kawf cae lar lawr. Nar teumirnae tiqkawv lof-aer bi cae mawf nya tsawrhaq bi cae, tiqkawv lof-aer bi cae mawf nya laer bi cae gharduq nya. Bi sar tsaf-eu, sar tsaf-eu lawq. Tiqkawv lof-aer bi sar tsaf-eu gharduq khawf ni ngeur ma. Nar, aqdui ha tsawrhaq laf-anr garkawv ni dawq khawf ni ngeur ma. Teumirnae sar tsaf-eu taqngaer lawq. Ngar jir ni maqtsaf ngae nawq lawr. Ngar haeq tiqkawv lof sar tsaf laer maqsar tsaf ni lar-anr laer nymrcif jeq ngaeq ma nga jir ni. Maeqjir nae dawq ngaeq jir nae nar hawr bae ghofler nae hawr noeq lof-aer nya. Maqsar tsaf-a. Maqsar tsaf. Ngar tiqkawv lof sar tsaf ma laer gar nae maqsar tsaf nya siq laer. Nyiq-anr ghaq maqsar tsaf ngaq-a lawq. Teumirnae haeq tiqkawv lof ya sar tsaf nga laer aer geuf ma. สวัสดีค่ะ dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma. Dawqcawq puq ma de. Nar Facebook taef haw maqngeur, YouTube haw nae khawf ni haw tsawrhaq jawr mirnae, YouTube haw nae jir haw mae. YouTube jir haw paq-a lawq. Aerkhawf maqdav lar nga lawq. Maqbof davlef mae ni lawr. Teu nar, caer le mae. YouTube haw nae jir haw le tsawrhaq jawr nga. กดไลค์ nymr pov กดแชร์ ma. Maqmawr lar nga-awr ngaq-euq film jeq lawr. การมอง jeq bi การมอง มอง tmq lawr ni มองเห็น khoer arcuiv gardzer nae haw nar maqmawr lar nga. Nar teumirnae กดแชร์ ma. Aqdui ha tiq ghaq tirghaq laer laf-anr nae ghaq yurgeuf lar paq lawr. Nymrcif khawf ni aer ma. Miqyaer ghoer mr yaqguq nar-eu gar heu pardmq hawjeq nae hawjeq mae lawr. Yawqjawr navluf aernar ghaq zalar nya de laer aer-eu ghawqmya ghaq jawr mae. Paqmar dir aer lef nar, aqdui ha jir maqnya lawr. Ngaq ha jir ni-eu nya saef lef nae maeq-eu jir maqngeur lar nar, arkhof jir teunav nar khawflar nae, aqjeq paq nga, maeqlar-eu laer jir ni-eu teunav nar maqngeur. Aerkhawf ni, har ghaenya lof-aer har siqnya-eu jeq nar, janrhaw naeq jeq khawf ni pyeuf nga lawr. Janrhaw naeq-aer nar, yawqjeq yawf laer par ghof nya siq. Janrmaeq naeq-eu, janrmaeq naeq-eu laer lawr. Saqlaq saqma ghawqmya ghaq haw mirnae lawr, tov lof-aer aermawf jeq pyeuf maqde. Ardov พี่นนท์ laer kur-a laq? พี่นนท์ aer-eu วีซ่า ya maqjeq-a lawq, วีซ่า ya maqjeq, guiqlanq huiq maqjeq-a lawq. พี่นนท์ nar yawf gar mr par aer maqnga laq? Gar mr duq par aer lawq, gar mr duq par nga lawq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Aqsur กดแชร์ jer laer smr laer กด laf naeq sher. กดแชร์ lawr กดแชร์ Facebook ส่วนตัว ของเรา สตอรี่ของเรา laer nar jeq siq. กลุ่ม หรือว่าแชทส่วนตัวก็ตามนะคะ laer smq laer nae, aqdui ha tiq ghaq tirghaq caw caw taf kar-eu lawr. Aer ngar jir ni กดแชร์ ma de. Ngar tiqpov sar de nymr nar, nymr ngar maqsar nga laer aer-a siq nymr. Maqaer, maqaer. Aqsur aer lof-aer lawr, aqsur aer lof-aer sarcaf-awr de laer teughaq bif gar nae yawqha yawqha of-ir nae lawr, maqsar caf nga jer nymr lawr. โอเค กดแชร์มา nga jer nae เฟซส่วนตัว bae nae lawr. Ghawqmya nga, aqdui ha เฟซส่วนตัว maqmawr khawf ni, yapaq-aer khawf ni, mawr deuq nar khawf mawr. Aer, กดแชร์มา. Ngar nar, ngar tiq daer แชร์ nar lawr. Ghawqmya gar แชร์ nga. เฟซส่วนตัว เฟซส่วนตัว taef maqngeur กลุ่ม กลุ่ม nawr maqjav กลุ่ม Jama ngar sar taq jir ma. Ngar nar maqmyaq nar, aqkaq nae ประเทศไทย gar de sar nga nar lawr. เชียงใหม่ aqjeq laer maqsiq nga, ngar maqpar cae-anr. พี่น้องอาข่าประเทศไทย ไทยแลนด์ jeq. Nar, geude nar siq. อนุชน ACT jeq, jeq cae-anr maqhae. เจ้าเหนื่อยแล้วหรือ jeq. Jir taeq saef nawr maqngeur, gar comment gar aer naeq laer-awq. Comment aer-eu, hawluf maqde jeq nar พี่นนท์ nar ช่อง YouTube lawr, ช่อง YouTube, ช่อง YouTube geujeq laf jeq lawr, yawdawq khawf nymr ช่อง YouTube yawbofdav naeq mae laf. Ngar bofdav naeq le. Ngar กดแชร์ luf pyeuf de, กดแชร์ kar-eu, ngaq nae กดแชร์ tsawrhaq กดแชร์ myaq jeq taef nga laer haw taef-a. Ngar tiqgar, nyiq gar, taqguiq siq ngar gale tiqgar, nyiq gar, aer, coeq beuq jir mae. Tiqjeq maqngeur. Arjeq, YouTube-euq hawjeq nar lawr, ช่อง YouTube nar, sardawq khawf nymr laer de lawr, aqkaq pawnae bof-a de, sardawq khawf nymr laer de. Haeqgar bofdav naeq maqde-a lawr. Smr smr laer gawq toeq laf nga-aer lawr, nymr siq de-a lawr, smr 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 laer gawq toeq laf nga-aer. กดแชร์ jir ma jeq-a lawr, smr smr jeq, smr kaq jeq-a lawr, smr kaq jeq. อันนั้นแบบกาละไปมาสิ น่ารักเลยครับ โอเค lawr. ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ นะคะ jeq ขอพระเจ้าอวยพร mawrlar mir-a nawr, mawrlar mir-a. Ok, nawr pyawq kaq kaq mirnae mawrlar nga lawr, irpov lawr. Ok, jeq-a lawr. พระเจ้าอวยพร jeq-a lawr nar, YouTube teu hmq maqde-a lawr, YouTube teu hmq. Deugar teu hmq bofdav maqde-a lawr, ช่อง YouTube nar teu-aer bof-a de. โลโก้ jir teu hmq mae, yaqnyir deuq le. โลโก้ lawr jeq. Aqyawf arbar teu lawr. Arbar jir teu hmq mae, YouTube anr ler shawr nar. Naeq ngar cuiv anr ler nae bi khawf nya. Teugar bae tsawrhaq bae dawq ma maqtaeq-awr. Teu hmq bae comment davlar teu hmq lawr lawr, comment davlar teu hmq sardawq khawf nymr laer davlar nga nae. YouTube-eu maeq teu de lawr. Teu hmq lawr. YouTube-eu maeq de teu de. Sardawq khawf nymr laer de aqkaq pawnae boftaq pyeuf-a de, yaqnyir deuq. Sardawq khawf nymr pan-anr iq nar, nartav, aqyawf nartav nar heulof ghae nga. Miqdzaq arcuiv pannaeq paq nga paq. Miqdzaq pan maqnga le heulof ghae ni. Maqngeur nar pannya maqnga laq. Maqpar pan laq. Arcuiv pannaeq maqngeur maqmawr lar nga-a lawr. Ok lawr. Ok lawr. Pan iq nar saqlaq, aqda saqlaq lof-aer jeq-euq arbar laer jav nga gar baenae, siqkyo deuq nar saqkir jae nga-awr lawr. Heugar baenae aqda saqlaq lof-euq arbar laer jav nae nar video taqtaq laer-anr shaw mae. Nar teugar nae sardawq khawf nymr laer boftaq nga lawr. YouTube baenae nar oeqpar ghaq dzaeq ni-eu, oeqpar ghaq dzaeq nga-awr, ติดตาม oeqpar ghaq dzaeq taef nga nar, myaqmyaq ni nar, ไลฟ์สด lawqmur haw nar, Facebook nae, Facebook nae oe taef mae. Nar ผู้ติดตาม lawqmur khawf myaqmyaq nar Facebook taef mawrlar nga lawr. Facebook laer เพราะว่า myaqmyaq nar khaqzaq nar Facebook taef mui lawr. Facebook taef mui mirnae myaqmyaq nar Facebook taef mawr-ir nga lawr. Nar, teugar mya comment le nga siq, nyir deuq lawr. แชร์แล้วครับ jeq สวัสดีครับ jeq nar พี่นนท์ aer-aq, or hawqjawr jawr-ir nya lawr. Aqjeq aer nga aernar, gar yawshuif ya nar teu nar-aer ตลอดเวลา laer ติดตาม meuq aryamq par jav paq jeq lawr. Hawqjawr jawr-ir nya de-a lawr, aqjeq lawr. Aerkhawf guiqlanq huiqma de-a lawr, ardanqbae nae lawr, พี่นนท์ nar danqbae nae ardeuq ha janr danqbae nae lawr, nae mawrlaf-a lawr, nae mawrlaf nar ghaq bif bif-aer maqngeur nar khawf guiqlanq bi sar caw laer tov-aer cawcaw taf naeqlaf-a lawr, guiqlanq huiqma de-a lawr, danqbae nae tov-aer cawcaw taf naeqlaf-a lawr, nuimuiq mir-a de-a lawr. พี่นนท์ tiqghaq-awr ที่ไลฟ์สด har live ngae laer, ngaq ha nae taer dawq ngaeqcawq maqngeur, yaqnyir deuq tiqkawv lof haw cawq deuq nae khawf dawqcawq pu khawf ni, ตอบสนองได้ดีมากค่ะ Ghawqmya laer gar jar tae-a de arlawq. Ghawqmya laer gar, ghawqmya gar mawrlar mir-a lawq, ghawqmya gar. Yawqghaq yawf ghawq jawr paq arlawq. Aerkhawf, aqjeq paq nga maeqmyaq toer mawrlar, toer mawrlar lawq, lawq พี่น้อง nae. Aerkhawf ghawqmya ghaq jawr paq arlawq. ABS 36 jawrle ngae jir ni aer mae de-eu, saqlaq saqma deuq lawr. Heulof haw maqde, heugar khawf mirnae yaerbof dzawr ler maqde laer lawr. พี่น้อง naqda khawf tiq ghaq nga lawr. คำแนะนำ parjav nga siq, คำแนะนำ lawq. พี่น้อง nae aernar, nyiq ghaq oe nar lawr muiq jeq nga jeq lawq. Jeq haw ngae แบบน่าตื่นตา ตื่นเต้น nga jeq lawq. ใช่ค่ะ ใช่ Aerkhawf ni, รายการที่ tiq ghaq tiq ghaq lar khoernar รายการส่วนตัว หรือว่า tov lof duq le nga. Keuvle, khoermirnae, tiqpov tiq ghaq tiq ghaq lar khoernar รายการส่วนตัว pyeuf. Ngar mae, ngar mae lawq. Arghaq arghaq-euq, aqjeq aryamq, arghaq arghaq aryamq, arghaq arghaq aryamq pyeuf mir nga. Nar, nar, Miqyaer ghoer mr zaqkuq teu nar, nyiq ghaq nga nae, nyiq ghaq. Aerkhawf arghaq arghaq laer oe khoernar, aqyawf ha ghaq bif-eu lawr, maqdur ler nga lawq. Maqdur ler khoer, garkawv garkawv yurlef khoer maqdur ler nga nae lawq. Ardov daqyeq lar nar, yawqbeu sheuqghae yaqguq nar ngar beu heu-anr sharnoeq haw ma lawr, tiq mir tiq mir bi sharnoeq maqdur ler mae lawr. Teumirnae content แต่ละคน laer nga, content laer kur nga taq paw nar, nar khoer maqdur ler nga laer geuf le. Tersar aqjox-aer lawr maqsiq-awr, เท่าที่เช็ค maqgar jeq mae-a. Aqsur narhaq nya, maqgar gharduq mae-a lawq tersar. Ngar, sarcaf jir ma laf, yaqnyir deuq smr smr lar toeq laf deuq guiqlanq huiq ma de lawr, maqtoeq laf nya deuq-anr ni guiqlanq huiq ma. Aqjeq mirnae nga aernar maqtoeq nya nya laer ghawqmya ghaq aer haw laf nga dawr nae lawr. Maqur lor, aernaeq mawf gar nae guiqlanq bi sar caw mawf gar nae maqbof nya nya ler laer lawr. Nawr garjer jawr-eu tsawrhaq-anr baenae maqnaeq nae bibof. Aernaeq mawf mya-eu, nawqbur nawqli lor. Aqsur khawf aer ma, nawq-euq oeqpaq oeqma laf maqnaeq nae bibof nya taef-a. Tiqghaq heugar dzeurlaf ngae nawr, ABS 36 jawrle ngae aer-a le tiqghaq nymr tiqnmr khawf hawr-eu siq de. Aqyawf โรงพยาบาล jawr-eu jeq. Nyiq ghaq nga nyiq ghaq โรงพยาบาล jawr-eu jeq nar ผ่าตัด. Tiqghaq nar, aqgeu darcuiv mrsiq nar iq tiqghaq nar-eu garkanq nanr baenae laer. Aqyawf ha aernya-eu guiqlanq bi sar caw mawf saef gar nae maqbof nya mirnae โรงพยาบาล jawr khoer lawr maqbof nya mirnae maqbof laf-iq laer dur-a le nar, ghawq cawv cawv-eu nya aerkhawf ni, yawqmir navluf lmluf-a laer sar caw ma lawr. Aerkhawf khoerghaq nawr oedov dzeur paq lawr, oedov dzeur mae laf. Ngae pov, ngae pov oe ngae lawr, ngae pov ngae ngae teugar nae garkawv byanq khoer yaeq taq khoerghaq mae laf. Tiqghaq tov yaeq taq mae lawr. Khoerghaq nawr tov yagaq le. Khoerghaq nawr ghaqkhav laer lawr, dawqcar teugar nae jawryaq khoer lawr. Irkanr of-ir ngae dawqcar maeq-ir jeq-a lawr. Garkawv byanq khawf maqmuiq, garkawv byanq paqtaf taq-eu lawr. Tov-aer tersar kharjav khoer carcar gur maqjeq, gur maeqnaeq maqjeq-a lawr. Arnar แบบน่ารัก maqsiq nga lawr, arnar gaqlar paq-aer maqsiq. Miqyaer gaq nga laer siqlar nga lawr. Aqyawf tersar maqpar anr-eu keuvni gurgur maeq jeq lawr. Comment hmq mya ghaq taq le nga le-a lawr. Geur naeq nya taef nymr aryamq jav mae. ทักทายและสวัสดีค่ะ jeq lawr, สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ jeq. Nymr hawrlar-anr deuq-anr dawqcawq puq ma de-a lawr. Nar, aqjeq nar deuq dawqcawq puq ma de. Bosav-luf, nawnyaf nyiq ghaq, nyiq ghaq-anr la, ok, ok, a lawr, keuvle huiq ma de a lawr. Nar teu nar, aqnyir byan-eu a lawr, aqma saqlaq ma a lawr, ok. Nyiqpov navluf cantae luf mae a lawr, tov nga laer saqlaq ma laer khawf lawr, jeq nga. Guiqlanq sharshar naeqlaf de jeq. Aqjeq-eu garkawv aernar, ngar pyaqzaq-eu nymrjir, khoer-eu gaq-eu jeq byan-awr, Miqyaer-anr jan-awr, maeqhu paw ghaq-anr dzaeqlarni, ok a lawr, dzaeqlarni, narhaq luf ma, ghaq zalar mir-a, nuisar of lof-aer geuf nga lawr, Miqyaer bosav jeq lawr. Ok a lawr, khawr nawr bar saqsaq ngae guiqlanq sharcaw ma de a lawr, saqlaq ma de a lawr. Tiq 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 laer muiq laf ngar haeq nyiq aer nyiq dawq lawr. Aerkhawf ba jawrnan ngae nan ไลฟ์สด khawf tiq tiq laer toeqdav laf le a lawr, ไลฟ์สด ngae nan nar, nar แบบน่ารัก lawr, aer geuf nar แบบ hawgaq lar paq nga laer lawr, แบบ cantae nga laer arnav taer siqlar nya lawr. Aqkar dawq teu arcuiv, arcuiv hawjeq narhaq, teunav maqtser narhaq maqpar-aer teunav maqtser gaqlar paq-aer dawq jav ngar nya. น่ารัก น่ารัก aqcawq kaqbof nar hawgaq lar paq-aer mr nga laf, gaqlar paq-aer nga. น่ารัก lawr, gaqlar paq-aer mae lawr, gaqlar paq-aer nar, teumirnae tsaqler gar lawr. พระเจ้าอวยพรและเสริมกำลัง มากไป อะไรอะ กำลังมาก อ๋อ มากๆ ค่ะ กึ่งอะ มากไปค่ะ แล้วดารามีเหรอ โอเค ขอบคุณค่ะ Nymrcif nmr par irkeuv nya nga tiqgar di nya. Tiqjeq maqngar, aqdui ha cawqcawq tav yawmuiq jeq taef-a. โอเค arlawq, jeq aer le nga deuq, iqdui gui sher. ตอนนี้ตัวผมเองก็กำลังหนุนใจอนุชนที่บ้านให้ไปเรียนอยู่เหมือนกันครับ เชื่อว่าพระเจ้าจะนำครับ จะนำนะครับ จะนำครับ เดี๋ยว โอเค arlawq, yawmuiq ngar de arlawq, yawmuiq ngar arlawq. Aqmeq, aqmeq. Guiqlanq yawkhav khav ya sar caw nga lawq. Laer ya aer nga, awqshoe baq jeq ngaeq paq nga laer aer jawr jeq nga nya. ABS 3 hmq oe-eu saqlaq ma burdawq nae ngaeqdav taq gar mawrlawq maqsiq. Dzeurlaf-euq siq mirnae maqoe-euq ardanqbae pov mirnae maqsiq nya khawf ngeur, aqjeq khawf ngeur laer tov lof aer maeq lawq. Narhaq heucawq-aer mya heusiq-anr jir ni aryamq bif-ir laer tov aer nya. Nar, or, yawmuiq ngar teumirnae lawr, or, heu nar oe jawr siq baenae maqoe dan mir mqpar ya ir jeq mae laer noeq noeq jawr tsawrhaq deuq-or, ghaq bifnaeq mawf mya nawr oe nae mae jeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq-a. Teumirnae oe-awq dae arlawq, dzeurlaf-euq siq mirnae maqoe dan nya laer noeq khawf ni heusiq-anr baenae danqbae le nya mae laer kurcawq mawf mya. Arlawq, nar teumirnae aqgeu nan nga aernar, วันที่ 28 arlawq, วันที่ 28 nae 30 keuvni arlawq, teusiq lafkhoer lawq. Nar teumirnae aerkhawf ba bisiq bigaq lawr, video saqlaq ma burdawq nae aer lof-aer lawr, ATK nuir tawf jav siq arlawq, ATK tawf lafkhoer-aq 140 baf arlawq, 140 baf, tiq ghaq tiq guiq tiq guiq laer nga nae arlawq. Nar teumirnae 140 baf ya yurlef siq arlawq. Nar aqjeq gharduq nga aernar, sawr aer lof-aer ATK tawf gharduq arlawq. Nar teupov nar, khoerngae pov nav lawr, khoerngae siq lawr, maqtser oekawr lawr, oekawr dzer arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, khoerngae pov nar arciv suqsaq mae lawr, suqsaq suqsaq-aer tov ghae mae lawr. Nar teumirnae maeqhu baqter oe nar, baqter lavluiv nya nga nae arlawq, yawkawr kawr-aer lawr, arciv awqdzaeq nga lawr. Dzeurlaf-euq siq nar, arciv suqsaq ghardur mya lawr, dirhaq lawr nar, arngae khoerngae oe laer maqduq nya ler laer khawf ni tsawrhaq khawf jawr mae. Nar teumirnae heusiq nar, dzeurlaf-euq siq-anr baenae ประสบการณ์ dzeur-eu mirnae, hawmawr haw dzeur-euq mirnae, mirnae arcuiv oenaq laer kurcawq ma de arlawq. Khoernar ardanqbae siq par ngar siq arlawq, ardanqbae siq. โอเค arlawq, ติดตามครับ jeq arlawq, cantae ma jeq arlawq, cantae ma jeq laer boftaq nga arlawq. Nar teughaq nmr, lavmeuq nae jawr paq arlawq. พระเจ้า jeq arlawq, พระเจ้า laer aer-eu jeq siq arlawq. Aqjeq siq arlawq. พระเจ้า mae arlawq, พระเจ้า พระเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบใจเจ้า laer ngae. สบายดี jeq arlawq, สบายดี laer nar dawqcawq puq ma aer maqnga laq. สบายดี สบายดี arlawq. สบายดี aer maqnga laq. ไม่ สำเนียงเขาน่ารักมาก Aqyawf ha-euq kawr teu lawr. Taqlar paq-aer ghae-a de-awr, yaqnyir deuq dawr noeq lawr maqsiq. Gar dirhaq aqkaq deuq yabi ngaeq haw-ir nga lawr. Dirhaq nar Kawvliq jeq tuqle-a jeq yaqnyir deuq dawq ngae-eu. Khaeq kawrmar guijir nae aqdirhaq tiq tiq ir kar-euq. Kar-eu ba comment tae gui gar ngaeq ngae jawr nar ghaq yurgeuf gar maqpar le-anr nga. Nar luf ma de jeq, Miqyaer saeq ngaq saer javluf jeq lawr. Nar อาจารย์แจ็คกี้ khawf oe nga lawr. สวัสดีครับ อาจารย์แจ็คกี้ครับ สวัสดีครับ arlawq, อาจารย์แจ็คกี้ dawqcawq puq ma de arlawq. อาจารย์แจ็คกี้ khaq dawq nar haq dov nya de arlawq. Aqsur jir nga dov-ar tov le nae, poster garkawv-anr jeq le mae. อาจารย์แจ็คกี้ tov le-a laq arlawq, arlawq. Arlawq, hawluf ma de jeq arlawq. Aqlawq comment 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 gui nae nar khawf nawr dzawq gar ur-ir ma arlawq. Guiqlanq ma de, hageuf ma arlawq, yawqha navluf-anr hageuf ma de arlawq, par hageuf ma siq. Sanqpaq Yeqsur aryamq bif-a siq arlawq, ngar jir aryamq bif ma, hageuf ma de. Miqyaer sheuqghae luf-ur jeq arlawq, Miqyaer sheuqghae de arlawq, Miqyaer sheuqghae de. พระเจ้าอวยพรค่ะ jeq iqdov. พระเจ้าอวยพรครับ arlawq, พระเจ้าอวยพรครับ arlawq. Haeq nymrcif. Tiqpov taef, nawr dawqcar parbi narhaq laer saq maqpar bi narhaq-awq ghaq jeq nga. Maqpar bi narhaq-awq-a laq. Nar le hmq aqjar bi narhaq-awq-a. Ngar nya nyiq ghaq arcuiv paerlar nya de arlawq. Maqngeur nar dawqcar taqir dov siq lawq kharnov. Taqir dov siq dawqcar narhaq-awr nae ghaq yurgeuf-awr kharnov lar nae aqgeu jeq garkawv nga aernar, coq-ir-euq tsawrhaq-anr gheu teu garkawv nga yaqnyir deuq. Garkawv teukawv nmr, ngaq nar arlawq gui ghae ghaq zalar nya de arlawq. Arcuiv gui nar tiqpov ur laer yawqha bae aerlaf gar baqdur nya siq. Tov tov tsov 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 toeqlar nya de arlawq yaqnyir deuq. Garkawv teukawv nmr, yawdae แบบติดตาม paq-ir nya de arlawq. Aqgeu jeq garkawv ngar nar sawr aer lof-aer lawr, coq-ir-euq arlawq, tsawrhaq-eu gheu tur-eu arlawq. Yaqnyir deuq nawr tiqjeqpaq-anr baenae coq-ir taq mya nar nymrcif maqir dov ni-eu tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu arlawq. Aqdui ha tiqghaq tiqjeq jaq-anr bae coq-ir taq-eu jeq jaq-a. Nar teumirnae coq-ir-eu tsawrhaq-anr gheu tur-eu garkawv-anr taf nae kano ghaq yurgeuf lar ma. Ngeur mae, ngeur mae lawq. Deuq ha coq-ir taq-euq jirdzaq jav mirnae lawr nar, aqcawq bae gheu tur taef maqngeur, yawqha yawqha gheu tur-eu garkawv nya lawr. อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ฉี อาจารย์ฉี nga lawr, อาจารย์ฉี สวัสดีครับ อาจารย์ฉีครับ สวัสดีครับ อาจารย์ฉี jeq nga nar หล่อและสวย เก่งมากครับ jeq. ขอบคุณพระเจ้าที่สร้างมา อาจารย์ฉี lawr, อาจารย์ฉี nae ghaq bifnaeq laf mirnae ngaq ha ghawq tov-aer janr-ir-eu lawr, tov-aer nae gan janr laf deuq อาจารย์ฉี baqda mirnae mae lawr. ส่วนหนึ่งที่เรามีรายการ แล้วที่เราทำรายการมาก็เพราะว่าอาจารย์ฉีนะครับ lawr, อาจารย์ฉี ghaq bif-eu lawr, อาจารย์ฉีเป็นคนที่หนุนใจให้กับเรานะครับ ดูเป็นตัวอย่าง ใช่ ใช่ เรามีแรงบันดาลใจมาจากอาจารย์ฉีส่วนหนึ่งเลยนะครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับ เพราะฉะนั้น khoermirnae aqyuif aqnyir deuq jir-eu dawr bi haw geuf mawf mya lawr, nawr jir ni-eu ไลฟ์สด nya taef nawq-eu ngeur nar video สั้นๆ nawq-eu สคริปต์ kamq nae lawr, nawq-eu Facebook ส่วนตัว maqyur dar puiq nya nar, kaqyaer dawqkawq nymr sawq le-awq. Narhaq-awr nae yurdav naeq ma. Teumirnae smqle-a lawr, smqle nae laer aqter ya hawtser nga lawr, aqjox ngae taq nya, aqjox nga, aqjox paf pmq paq nga laer nae ถ่ายภาพ narkawv ถ่ายภาพ lor laer lawr. Nar teumirnae haeq heulof-aer รายการ lafmur jav ngae pyaeqdav pyaeqdav-aer bi narhaq ma lawr. Teumirnae bi aer le mawf mya. Teumirnae le aqsur aqsaq kir jav nga laer, ngaq ha jawrgar saq ca le, saq ca le de lawr. Ngaq ha jawrgar Facebook maqjav nar khawf, page bae lawr, page bae saq ca le nar khawf yawmuiq mae lawr, page nar lawr, page bae saq ca le nar ngaq ha khawf yur-ir nae lawr. Nar teqtser nga nae lawr, teqtser-ir-eu lawr, lavcuiv lavtsaq nga nae lawr, lavcuiv lavcav laer lavcuiv lavcav nga nae lawr. Lawr. Aqdui ha dawqcar narhaq-ir ma lawr, dawqcar narhaq nae ghaq yurgeuf ma maqngeur nar. Lawr. Kar nmr mawr dzoer ma de. Ngar Yeqsur kakhof ghaq, nawr lof-aer dur-eu ghaq jawr. Ngar-eu daefzir nawr jaceuq mawr, nawq ghawqshaq gaq-eu jeq zanqler paq-aer. Naqbaq bif-awr naqnyaf ni, ngar ghaq nar duq pyeuf lof gur, ngar ghawrluf-eu ngar-eu saflar, nawr jaceuq mawr jir nya. Mirtsaq zaqdeuq cawq jaceuq-awr Yeqsur nawq, maqyaw shaer khanqsaer huiq-awr baw-eu byan Miqyaer, ghawqtawq dawqtawv iqmalavshav jir ni cawq jaceuq nawq-eu tsawrmyanr, nawq-eu lafnae uvnaeq dzae-awr ngar laqkhaq shaer, ngaq nawq-eu gaqma dawqtawv baw-awr ngar yawqtawv, ngaq-eu daefzir nawq lafkhoer saqgaq taq-eu ma. kharshar tiqni, cawqdzaq ceuq nawq-eu tsawrmyanr, nawq-eu lafnae uvnaeq jir-anr ngaq laqkhaq caer, ngaq nawq-anr gaqma, nawq tsawrhaq ngaq yawqtawv, ngaq-euq daefzir nawq lafkhoer sarjax dzaq-eu ma, ngaq-euq daefzir nawq lafkhoer sarjax dzaq-eu ma, ngaq-euq daefzir nawq lafkhoer sarjax dzaq-eu ma. Aqmeq. Aqmeq lawq. Dawqcar khawfni paer mae, เพลงไทย pawnae khawfni jav mae lawr. สรรเสริญพระเจ้า tov car mae-aq. Ngar car beuq nya. Zawr muiq mae. Nar, aqyuif aqnyir deuq-a lawr. Aqdui ha nymrcif yawqshoe lof-aer coq-ir-eu tsawrhaq-anr gheu tur-eu garkawv tafler-awr nae, aqdui ha ghaq yawgeuf nar, maeqbawq bif-eu pardmq, maeqbawq bif-eu hawr nae aqja-eu Kalizaq yawfjir, nar Kalizaq yawfjir-anr keuv-ir jeq mae. Tiqkawv nar jir nga lawr, tiqkawv nyiq kawv nar jir nga. Nar teumirnae, Kalizaq yawfjir bae-anr nar ngar jeq, arciv yawfjir mq-mr garkawv tafler nar-aq, mrduq yawr ni mae. Yawr mae. Tov nga nar, Kalizaq yawfjir keuvle nar lawr, aqdui ha nawr yawfjir laer yawqha yawqha yawfjir maqbaw nga laer lawr, maqbaw nga nae lawr. Aerkhawf nga mirnae, yapir cavlaqnaq-ir nga. Maeqtawf paq nga laq lawr. Heu garkawv maeq-a nar, canlian maeq nar, aqma Nancy maeq-a, aqma Nancy heulof-aer garkawv tafler nae yamaeq nar, yawcar mae lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr, 306-eu nae jawrle deuq lar jeq siqnya mae, jarlaf ngae siq-anr nae ya dzaw maeq lawr. Nar teumirnae, heu maeqbawq bif-eu pardmq bae nae jawrjir nar, yawqbuq dmq yawf laer yawsar noeq haw maqsiq. Aerkhawf, laeqhmq mirnae lawr, aerkhawf laeqhmq mirnae tov-aer, yawmuiq ma-aer tov-aer ya laeqhmq nga nae lawr, yamaeq nar lawr. Aerkhawf aqjeq mirnae ngar nmr ngar lawnmr lawr, maeqdzaq mawf mir-a. Maeqmawf mir-a nga jir aerkhawf arcuiv hawjeq paq nae mq nmr. Dawqtsuif yawnav khawf ngeur lawr nar, aqdui ha nar, nar aqdui ha nar khawf arkhof yawnyir lar lawr, nymr maqghov shaw gar nymr ngaeqlaeq gar tov khawf par yar nya siq-a lawr, yar nya siq-a lawr. Aqdui mirnae aerkhawf ghae nya nmr, teukawv bae ircaf mawf nya-a lawr, Kalizaq-eu yawfjir lawr nar, ghawqmya jeq lawr, Kalizaq pyeuflar nga laer-aq, Kalizaq laer aer nga laer ghawqmya jeq ghawqmya kawv maqgeu siqnya jir mae lawr. Nar Kalizaq-euq yawfjir deuq yajawr baqda mirnae ghawqmya jeq yawshuif shuif-aer tov-aer lanqlar nya deuq-a lawr, ngaq gharduq nar lawr. Nar teumirnae, aqdui ha aqkhaqzaq gharduq khawf ghawqjawr deur gardanr coeq jeq mae laer tov-aer noeq mir-a. Nar teumirnae yajawr lawr nar yawmuiq nya lawr. Zawr muiq-a, zawr muiq-a, maeq nya nar zawr muiq-a lawr. Nar teumirnae aerkhawf ni, tiqkawv mq nar par dzaeq-a nga. Ngaq ha maqbawq dzaq gar nymr noeqdov lar nya. Ngar mae, ngar mae-a lawr. Ngaq ha gar maqlar-anr minae laeqhmq ngae, aqcuiv hawmawr nae aqcuiv ur jir nga laer tov haw maq nga jir ni. Ok, nymrcif deuvma 23 lafkhoer bae, coq-ir-euq tsawrhaq-anr gheu tur-eu garkawv. Coq-ir-eu tsawrhaq-anr gheu tur-eu garkawv tafler nae, yaerbof ardeuv uqdzan deuv dzanr taq nar, ngar gui la. Nar ngar gui ma de-awr lawr. Jarlif heudeuq nar 1 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 18-anr nae 19-anr keuvni nga. Heulof-aer taq nga. Jan-eu jeq-anr nyaeftaeq taq-awr, muiqdui dui-eu jeq-euq gharduq guirdeuv-awq. Tsawrhaq tiqpav na deuq iqbax taqkhar maqza-eu yasiq nuisiq byaerdzae yaf-euq mirnae, lawqcawv-ir-euq lof-aer aqyawfmaf-euq jan-eu nuima cawv-ir-euq mae. Yaerbof ardeuv deuv zawr muiq nya. Aqjeq nga yawqha jan-eu jeq-anr nyaeftaeq taq-awq jeq, nyaeftaeq taq-awr laer paer taq-eu jeq, muiqdui dui-eu jeq-anr, aqjeq nga, muiqdui dui-eu jeq-eu gharduq guirdeuv-awq. Ghawqmya jeq ghawqmya pov aqdui ha muiq-eu yawmuiq jeq jav nga. Aerkhawf muiqjeq jeq yaniq-euq guirdeuv yadeuv lar jeq jav mya lawr. Tiqpov nav nar yawmuiq nga laer-aq, yapyaeq jeq khawf jav taef-a lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, muiqjeq-eu jeq ya yur-ir-eu lawq, muiqjeq-eu jeq. Yawmuiq byaerdzae-awr nae muiqjeq-eu jeq yur-ir-eu teu khawf yawdoer saq le-a lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, tiqpov nav nar maqsiq nya beu. Khoer khmq muiqjeq-a laf, khmq muiqjeq-a laf laer lawq. Yawmuiq nyiq jeq lawr, tov tiqkawv laer oe nae tiqjeq taef-aer ya caer geuf ngae tiqjawr lawq. Yawdoer saq lawr khoerjeq lawr. Maqmuiq hawr yawmuiq nmr siqnya siqlar nga nae lawq, byaerdzae-aq yawdoer awf nga nae dawrnaq-ir beugar mirnae lawr. Mirnae muiqdzaeq jeq ya ngae, aqdui ha garkawv heujeq teu hmq mirnae aerkeuv nar-aq, tsawrhaq tiq ghaq yar ngae yeur-euq garkawv-anr tafler-awr nae aqcawq noeqdov mya-aer ngar, duqyawr ni teu nar maqnoeq taq nya nya. Jeq-aer nga nar yar khoerkawq baenae pyur dawqpanq taq nga. Nar yawjeq majeq de heu nar ngaq nae tanqdov laf-awr, ngaq sae maf-anr nae mirtsaq-eu tsanr-awr nga cawq. Nar aerkhawf ni heugar baenae duqpanq taq-euq suir-aer nar beu taef mq mya lawr. Nar hmq baenae siqnya taq nar aqyawf mr muiqdzaeq mae lawr. Nar aqyawf mr yurluf-eu ngeur baf ngaq sae baf khoer yawmuiq nga. Nar aerkhawf gawrdeuv bae muiqdzaeq jeq jav mirnae aqyawf mirtsaq-eu tsanr yeur nae nar muiqdzaeq jeq ya nga lawr yawf lawr. Heu nar ngaq nae maqnoeq taq nya mir-aer saqnir taq-anr dov laf. Saqnir taq laer maqya nga yawf-a. Yawjeq majeq la, yawjeq majeq, yawjeq majeq lawr. Heu nar beu mawrlar-eu jeq mirnae lawr, ircaf ma laq. Lawr, ardanqbae kawv arlawq. Aqduimaf 23 lafkhoer gar nae ardanqbae kawv nar geujeq garkawv nga aernar, aqjeq aqjox-aer ghae la arlawq, coq-ir-eu arlawq, coq-ir-eu tsawrhaq aqjeq aqjox-aer ghae la arlawq. Tiq nar khawf Miqyaer-anr siqnya-awr, Kali naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq-eu ghaq baq-ir-awr, Kali naeq-aer maqpar canluf gar aer-eu mae arlawq, ghaq baq-ir-eu coq-ir-eu arlawq, coq-ir-eu arnar, ardanqbae ngae-aq arlawq, ardanqbae ngae nae Yeqsur Kali nae cantae nga nae arlawq, Miqyaer siqnya arlawq, laqkhaq caer caer Miqyaer gar mr arlawq nar, aqjox-aer gar coq-ir nga aernar, Yeqsur Kali nae maqpar cantae-eu arlawq, gar bae coq-ir laer kur mae arlawq. Ardanqbae lar naeq-aer teunav nav-aer dovtsov laer aernaeq laf nya-awr, cawqcawq gar nae ghawq-ir-euq laer lawr, yawjeq majeq dawq laer aqcuiv nyir maqpar lar mya. Dawrcoe mae arlawq, dawrcoe. Miqyaer-anr siqnya-awr Kali naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq-eu gar nae ghaq baq-ir-awr, Kali naeq-aer maqpar cawq ni, maqpar can ni, yawf naeq-aer ghawq-ir-euq gar lawr. Nar teu ghawqmya pov keuvle nya. Aqmaqde, ghawqmya pov nawq ngaq-euq daefzir lafkhoer keuvle nya. Nar ngar jir nae-eu keuvle haw ma. Nar keuvle luf-eu ghawqni maeqshi ghawqni keuvlar nya paq. Nar teumirnae Miqyaer siqnya haw-awq gar nae or, dzeurlaf ngae ngar uqduq tanqnymr ir can maqle. Yayaq yaq ngae or largui jawr ngae or ngar tiq ghaq tiqjawr-iq maqdzeur-ir haw-aq largui baenae le aernar laqkhaq caer caer lawr kaqmur yadzaq mir maqsaer-eu khoernar iqtiq bae-a. Miqyaer-euq dawq carcar gar gar nyae nyae gar zaler-euq gar nae-aq, aerkhawf ni iqnan mr ngar tawr maqjanr gar mr myaqlar mirnya, sanqbof dzawrgor laf-eu mirnya. Maqsiq ghawqmya jeq jav ma haeq teugar nga. Aqjox ghae la aernar teu hmq bae daef teulof ghae gar mawf. Ngeur mae arlawq. Teugar lafkhoer nar, khoerngae ngar khawf pyeuf haw-eu dawq nar, Miqyaer siqnya aer nga lar, toer khawf jav arlawq, danqbae nae Miqyaer maqsiqnya arlawq. Nar Miqyaer siqnya lar-awr nae, par Miqyaer bae par maqsiqnya le par ghae-ir lawq. Toer khawf jawr-a de arlawq. Ngar nar toer nga lar zaqzaq ngae nae lawr, toer nga lar aqcawq nmr aqdaq hawr erbav lafmur maeq nga nae arlawq, larvi lafmur jawr-ir nga nae lawr, larvi lafmur jawr-ir gar nae lawr. Nar khoer-aq yawqha-euq aqjox paq nga, yawqha-euq mrmawf-eu jeq maqngeur lawr. Aqjeq mirnae ngar aqma aqda khartir lawr, khartir khartir ir-euq lawr. Nar ceuv huiq lar nar haeq lawr. Yawqha-euq nuinoeq jav, yawqha nuikhanr jav lar nar, maqpar ir ma lawr dawq nymr lawr, baq lafmur dawr-ir, doedoe ghaq ir lawr, kharngeur janr jeq janr arlawq. Aerkhawf tiqnan aryamq keuvlar nar, Miqyaer bae par siqnya lar arlawq, Miqyaer yawduq duq-aer siqnya lar maqhawr ngae pov nar yawqha yawqha arlawq. Arlawq tiq ghaq paq nar gharduq nar khawf toer ghae maqsiq arlawq, tiq ghaq paq nar gharduq nar, arhu yaqzaq ngae nar larvi yawduq-aer jawr arlawq, yawduq-aer jawr yawqjawr navluf ir arlawq nar, huiqlar nar haeq lawr. Miqyaer garkawv tafler-awr nae maqpar can taef garkawv jawr mae arlawq. Gar mr mir khawf ngeur, sanqbof yawqgar yawf jav dzaw-ir mir khawf ngeur, aqyawf nyir deuq arlawq aqsur aq tuvlof ghae luf nya laer bofdav laf nya mae daef lawr, kharnor guiqlanq sharcaw naeq ma. Arjeq ur ngar coq-ir taq gar dur mir-a laer lawr, tuvlof mir-a. Nar dzeurlaf ngae ur yaerbof keuv gar nae yaerbof maqgui tiq-aer myanr lar ma laer maqsaer. Ghawqmya jeq jav ganq mae lawr, ngaq ha jir ghae haw maqde-a lawr. Maqghae haw laer jir maqaer. Maeqshi paw maqghae lar laer jir ni-euq maqaer. ข้อ 2-ir ma. ข้อ 2 de-aer lawr. Nar aqjox ghae-a laer narhaq luf mirnae tuvlof aernar ghaq ma. Kharnuqbaq jeq laer irtawf nga khoer tiqpov pae-ir taef. Nyiq jeq tiqjeq aqjox ghae nga aernar, coq-ir-awr maqtur lar-eu khoer-aq, noeqshaq duidui paq-aer ghae-eu mae. Yawtsaq yawdawr tiq ghaq yawmuiq jeq maqmr ni byaer-awr, tsawrdoer deuq kharmr-eu lof-aer nuidav davlar paq-aer ghae-aer, nuidav davlar paq-aer ghae-eu yawcawv jeq mr ngae, aqyawf yawdaef, aqyawf yawdaef, aqyawf yawdaef yadaef taef-a lor. Aqyawf sarjax maqzif ni iqbax mr-eu baqdanae yashir taef-a. Aqyawf nae mr-euq iqbax baqdanae yashir-euq mae. Coq-ir-awr maqtur lar-eu khoer-aq, noeqshaq duidui paq-aer ghae-eu mae. Ngeur mae. Tov lof-aer paqmar dir nar lawr, yawqjeq yawq-anr baenae laqkhaq caer-eu teu lawr. Paqmar dir maqzif nar, ngar coq-ir haw ngae ma heu. Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu ghawq-ir guiqlanq shar-eu garmanr kaq-ir-aer tov-aer ngae lawr. Yawqjeq yawq mrnya jeq gar nae de, เวลา mar-iq tiqjawr-iq, aryamq mar-iq tiqjawr-iq maqdan gar nae, yawqjeq yawq mr-eu jav gar nae aerkhawf ni nuisar maqza, aqmyanluf laer uqsir ni lawr. Tov lof ghae gar deuq duq le nya nga gharduq ma hawr nae, yawtsaq yawdawr tiq ghaq nav jir yawmuiq jeq mr gar nae byaer-awr nae, yawdoer jeq mr gar laqkhaq caer-eu teu-aq aer ma. Aqjeq nga, aqjeq nga sarjax maqzif ni iqbax mr-eu baqdanae yashir taef-a. Teunav nar keuv nar, dawq teu yawghae nya-awr lawr. Nar aerkhawf ni paqmar dir ngeur nga yaqnyir dov iqbax lawr. Yawqha yawqha tanqshir tanqshir-aer tov lof pyeuf-ir nya nya. Teu dzerdzaq-anr baenae aer ma coq-ir-euq nar ma. Parjav ma lawr. Lawr, smq gawv tiqkawv ir ma. Smq gawv tiqkawv nar yawr-aer taq ngaq-ir nar, maqbi coq-ir ni lawr. Hawr-eu coq-ir-euq deuq turlar laer yaerdawq yawkhav-aer maeq-euq mae lawr. Nawmaf-euq lafkhoer yawcawv jeq hawr-eu maqjan coer-eu nuima maqya anrni yanr-awq. Nuima khoerlof-aer anrlar nar, nawmaf hawr-eu daefluf-eu Miqyaer-anr bi ghawq-ir nya mae. Iqbax murjur jur-eu baqdanae nawmaf-euq lafkhoer nuima tiq ghaq-iq maqya ghanr-ir ni, iqnan laer aernya-euq aryamq heu lafkhoer yawqnan navluf nawmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq. Tsawrhaq yawdoer deuq mrbanq-euq maeqnan, aqyawfmaf nawmaf-anr maqya sheuqbanq ghaeni yanr-awq. Maqyanr nar, nawmaf nuima maqpar zif-aer coq-ir taef-a lawq. Aqdui haq coq-ir-eu aryamq yawqghaq navluf jav mirnae lawq, coq-ir ngae tiqjawr lawq, ghawqmya ghaq mrbanq mae lawq. Ghawqmya ghaq mrbanq haw mae lawq nar, tiq ghaq paq nar gharduq nar khoer mrbanq ngae tiqjawr, ghawqmya ghaq gharduq nar yawqhar yawqha iqbax taq-eu lawq. Iqbax taq-eu hawr-eu, Miqyaer ngaq mae byaerdzae mae, Miqyaer ngaq par gaq mae, ngar iqbax mr mirnae hawr maqpar of-ir ma laer lawq. Tawrnoeq-eu tsawrhaq jawr maqsiq-a lawq. Nar, aqdui mirnae tov-aer aqdui haq mrbanq lar ngae tiqjawr lawq, ngar khawf noeqlar mir-a de lawq. Tiqpov nar ngar khawf noeqlar nya nar ghawqmya pov ma lawq. Nar maeqhu paw khawf aqsur-aer aqnyir deuq aerlof-aer lawq, aqnyir saqlaqma deuq aerlof-aer, maeqhu paw khawf maqsiq-a lawq, yatanqpuq maqsiq. Aerkhawf aqjox ghae lawr khawf, aqjox yatanqpuq lawr khawf-a lawq, yaerdawq khawf aerlof-aer yawkawr kawr ma yatur lar nya nga lawq. Yatur lar nya nga lawq, mrlaeq-eu khoer baqdanae lawq, Miqyaer aqdui ha bae daev caev dzae-eu laer maqngeur-a lawq. Khoer yawlaeq khoer baqda mirnae Miqyaer aqdui ha bae dzae laer maqngeur. Aerkhawf khoer mrlaeq-eu khoer baqda mirnae lawq, aqdui ha yawkawr kawr ma yatur lar nya nga. Yawkawr ma yatur lar nya nga taef maqngeur, Jarlif lafkhoer bae dawq-eu paw aqsur guiqgar yawmuiq-aer hawka lef nar, yayanr nga lawq, yayanr-eu yawdoer jeq mrbanq mrlaeq gar yayanr nga nar, aqdui ha aqcawq bae ghaq bif-ir ngae, aqcawq mrbanq tsawrhaq aqdui ha bae maeqbawq sarbawq lar ngae tiqjawr, aqdui ha maeqbawq bif ngae tiqjawr, aqdui ha khawf maqya mrbanq yayanr nga. Aqdui ha ghaq bif-euq ghaqkhav nga laer, aqyawf ha nae mrbanq khoer maqmr banq nga laer maqaer nya nga. Nar aqdui ha ghaqkhav khav-aer ghaq bif bif-aer aerkhawf maqyanr nar, khoer hmq mae, yawqha nae ghaq baq khoer hmq aqdui ha khawf baq-ir nya lawr. Yawqhaw maqsiq-aer lawq. Ngar ghae haw-iq le-aer lawq, yawjeq majeq tiq ghaq paq ngae lawr, Jarlif jawryaf lawr, Jarlif jawryaf pyeuf ngae ngar khawf Miqyaer dawqkhawq maeq maeq lawr-aq, ghaq bif jawr laer lawr. Saqlaq saqma dawqkhawq bif mae lawr, ghaq bif jawr laer, khoerghaq bae maeqbawq bif jawr laer tov maeq maeq lawr. Nar ngar khawf maeqbawq bif jawr ma lawr, ngar khawf maeqbawq bif jawr, ngar khawf ghaq bif jawr haw laer lawr. Nar ghaq bif jawr ngae tiqjawr, aqli tiq ghaq paq nar maeqbawq sarbawq lar le lawr, aqyawf mrlaeq-eu jeq khoer lawr. Mrlaeq-eu jeq khoer aqyawf ngaq bae aernaeq laf le. Nar aernaeq laf aqjeq laer nmr maqaer naeq le-a lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqjeq paq nga, ghawqmya kawv jav mirnae khawf ngeur nar, tiqkawv nar gharduq nar khawf yayur taq nga lawr. Aerkhawf aqgeujeq garkawv aqjox ghae nga aernar, khoer maeqbawq bif-euq khoer lawr. Ngaq bae keuvlar laer khawf maqnoeq keuv haw-a lawr, khoerkawv lawr. Nar ngar khawf maeqbawq bif nga nae lawr, ter ter le laer nar, nar aqyawf nae pyeuf-euq khoerkawv nmr ngaq bae maqkeuvlar laer tov noeq mirnae lawr. Nar tiqnan tiq yamq keuvlar ngae tiqjawr nmr, arcuiv cuiv-aer lawr, arcuiv cuiv nmr arcuiv cuiv-aer mae nar mrlaeq caw mir-a lawr, mrlaeq caw keuvlar mir-a lawr, khoerkawv bae Noeqkeuv-ir nae lawr, khoer aqli-eu li ngaq bae maeqbawq sarbawq lar doer ghae haw-aq de laer doer noeqkeuv baqda mirnae maqngeur lawr nar-aq, gaqkaq-ir jeq mae lawr, khoerkawv laer lawr. Oke-a lawr. Aer ma, aer ma. Teugar bae nae aqjox ghae-a laer taer narhaq taq-eu gar teumyav myav ngaeq-ir nya. Aerkhawf ni yawmuiq taef-a. Oke-a lawr. Ircaf ma dov mae. Hawr nae, nyiq uqdzan tiqdzan nar coq-ir-euq mirnae aqjox-aer coeq-awr deuq-eu la? Yawlawr laer coq-ir taq teu aqjox-aer coq, aqjox coeq-awr, aqjox-aer coeq-awr nae aqjox-aer deuq la? ก็คือมีผลกระทบยังไง Aqgar bae coeq-ir la, aqgar deuq-ir la laer nymr haw-ir ma lawr. Aqdui ha, arcuiv yawqha yawqha lawr, arcuiv sharnoeq khof haw lawr lawr, yawqha nae mrlaeq ngae tiqjawr lawr, yawqha mrlaeq ngae tiqjawr, arcuiv sharnoeq khof haw ngae tiqjawr, nawr aqgeu jov ghae nya lawr, aqjox ghae luf nya lawr, khoerkawv bae khawf noeqkeuv-awr nae arlawq tiqkawv laer doer jawr dav-iq nar, tov-aer arbar mawr maqjav laer mae lawr, tov ghovshaw maqjav laer mae. Ardanq bae-eu coeq-ir nar aqjox ghae-a laer de, aqjox deuq nga aernar tiq, yawbae navmaqtser doe-ir nya-eu mae. Yawbae navmaqtser doe-ir nya mae lawr heu. Taqmar dir nga aqyuif nyi dov ngar jir ni yawqha yawqha sharnoeq nae jeq aer ma. Nar aqdui haq jir bi sharnoeq caw mawf mae-a. Yawjeq majeq hawr ngae dzeurlaf ngae Miqyaer-anr maqsiq nya ngae arcuiv yawmuiq gar dur mae de. Nar Miqyaer siqnya lar nya-aer mr muiqdav lar-eu gar nae-aq. Hawr nae Miqyaer maqsiq nya-aer maqngeur tov maqngeur. Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq gar nae coq-ir-euq laer nga lawr, heugar beu coq-ir-eu laer zmq taq nga lawr, ghawq-ir-euq coq-ir-euq teu-aer ma yawtiq dawq lof durler nga. Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir-euq coq-ir taq-awr nae jawr teu, yawtiq navmaqtser bar doer jaev nga. Nar myav khawf ni yamawr haw ma. Nar hawr nae ngar jir ni pyeuf haw ma. Laer tsawrhaq-anr bae nae saef saef tae lar teugar keuv nmr maqngeur nga lawr. Aerkhawf ni aqyawf navmaqtser doer dzaeq-ir nya. Paqma dir, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer tov lof mawrhaw maqsiq. Nawr mawrhaw ma. Mawrhaw nmr khawf, teu nae nmr maqmawr haw-a lawq. Aerkhawf yagaq nar, hawr yawqha yawqha siqlar-eu lawr. Yawqha yawqha siqlar-eu tiqjeq nar, nuima ghanr ir-eu lawr. Nuima ghanr ir-eu nar, ngar khawf tov-aer aqjox-aer paq nga, coq ir-eu lawr, sov-aer lof-aer lawr, yawqghaq navluf coq ir-eu tiv coq-eu tsawrhaq pyeuf haw mae lawr. Nar Miqyaer bae ghaqkhav ngae tiqjawr nar tiqjeqpaq mrlaeq mrcoq ir ngae tiqjawr lawr. Nar, khoer ngae khaq mae lawr, ghaq baqbaq khoer ngae khaq lawr. Nuima ghanr ir nya. Nar teumirnae yawqha yawqha siqlar nya. Ghaq laeq ir nar arnavni par ghae jeq laer nga laer lawr. Khoer hmq gaq haw maqsiq lawr. Naef saqdaq lawr, naef saqdaq, aqjeq paq nga yawjeq majeq garkawv mae Sanqpaq Yeqsur nae aer lawr. Naef saqdaq tiq mawr anrlar gar nae lawr. Nar, irdov-awr, ghoflar ngae-aq, sawrjaev ni jav nar siq mawr, siq mawr par sheuq kofle nga aer geuf nga. Aer geuf nar yawjeq majeq naef saqdaq uvlar janr nae lawr, nar naef saqdaq bi irdov nae aer lawr. Aerkhawf aqdui ha-euq mawrdo aqdui ha nuima lafkhoer-aq sawrjaev ni jav aer khawf yawshawr jirdzaq aer maqnga. Aerkhawf tiqjeq maqjav lawr, Sanqpaq Yeqsur maqbi jawr lawr. Sanqpaq Yeqsur maqbi jawr lawr nar, naef saqdaq-eu gharduq nar yawshawr nga da. Aqyawf yawshawr mirnae haeq lawr, aqyawf cawq kharngeur siq ghaq lawr, siq mawr par sheuq urle-awr nae, nar sharnoeq sher nyi dawq naef saqdaq tiq mawr nae khawf aqdui ha maqbeq ler-eu, aqdui ha maqbeq ler-eu lawr. Nar nymr pov siq mawr ngar jaeq jov par beq ler nya-eu lawr. Teumirnae par doer dzaeq-ir nga laer mawf geuf nga lawr. ข้อที่สอง bae nae maqawr jeq minav-aer ngar siq-anr garkawv arcuiv cae. Garmaer-awq. Maqnar teunav nar maqkhav ghae la. Tersar aqjox-aer nya yaqnyir dawq. Arcuiv tersar maqtawr teuq mir ghae la. รู้สึก โอเค ข้อต่อไป ma maqnar nawr, nawr geu, nymr pov nawr geu. Maqnar, aqjox ghae la laer lawr, geude bae coeq-eu deuq nga nar nyiq jeq tiqjeq nar yaqkhav pyeuf-ir-awr khaeqgar yadaq-euq mae. Sov-aer lof-aer, aqdui ha mrmawf-eu jeq, aqdui ha nae janrluf-eu jeq-euq zaqkhav pyeuf-ir nya nga. Yawjeq majeq gar, nawr aqgeu jeq gar mrluf khawf ni ngir. Aerma, Miqyaer gar mr yaq nga laer ghawqmya pov gar taer mr mirnae, Miqyaer nae cawq maqcawq taf ni pyeuf-ir nya. Gar taer mr mirnae Miqyaer nae aryamq maqymq ni pyeuf-ir nya. Miqyaer gar mrluf gar nae de. Miqyaer gar mrluf ma laer aer gar nae aqjeq mirnae tov-aer nga nar, ngar jir pyeuf haw mirnae, ngar jir ni pyeuf haw mirnae khawf-aq, gar taer mr doer ghae shaw nar Miqyaer nae aryamq maqpar ymq ni tov pyeuf-ir nya nya. Doer doer nya yufkhav mawf-ar nya laer lawr. Teujeq dzaq-anr bae nae aer ma. Nar ghawqmya pov gar taer mr, heulof taer mr nar doer doer lar khawf ni jav nar heulof-aer, heulof coeq lar nga aqdui ha bae nae. Teujeq dzaq-anr bae nae. Aqnyir saqlaqma-aer deuq aer lawr, yawdui muiq nya lawr. Ghawqmya pov nar aqdui ha nar noeq lar beu Miqyaer gar mrluf ma-iq lawr. Miqngar beu Miqyaer gar mrluf ma-iq laer taef, toer noeqluf mirnae lawr nar yawqha lar ghovshaw yawnav-aer turlar nar khawf, Miqyaer-euq gar deuq mr lawr, gar khoer hmq taef hawtsov taq lawr. Aerkhawf Miqyaer-euq gar mrdov nga maqtser nar cawq cawq taf-eu khoer geufmawf jeq nga lawr. Nar teumirnae Miqyaer nae cawq cawq taf-awr nae gar mr hmq yawmr caf-ir nga. Aerkhawf aqdui ha tsawrhaq yaq mirnae hmq myavpov nar or gar mr hmq taef hawtsov taq nae Miqyaer nae khawf cawq maqcawq taf. Gar teu yawqnan navluf mrluf gar ma laer tiqjeq khawf guiqlanq maqsar ni tov-aer ur nya hmq myavpov nga gharduq khawf lawr. Nar teumirnae arlawq aqdui ha khawf yajawq geuf nga yanoeq par nga arlawq. Heu dzerdzaq-anr taef maqngeur-eu, ghawqmya dzerdzaq bae yamr luf-eu jeq, yapyeuf luf-eu jeq, jeq nga aryamq maqymq taf mirnae, tawqlavsaf armuiq dzaeq maqngeur nar yawqha yaq naeq-aer tsuqsaq, yawqha aqjeq siq yaganq mya lawr aqdui ha mrluf jeq nar khoer baqda barnae aqdui ha zaqkhav pyeuf-ir nya nga. Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir coq-ir-euq ngeur nar aer ma, khoerdeuq-euq zaqkhav pyeuf-ir nya nga laer mawf geuf ma. Hawnae smr jeq tiqjeq nar, yakhaer yaq-eu jeq keuvle-eu mae. Heugar hmq nar cuiv yaerbof gui naeq laf laer aqcawq jeq paq nga. Aerkhawf ni har ghovshaw lar jeq hawjeq maqde. Yakhaer yaq-eu jeq, yakhaer yaq-eu jeq keuvle mae nar, tiq, yawqha yawqha yakhaer yaq-eu jeq, nyiq, aqcawq-anr smr, Miqyaer-anr, arsaq saq-aer ngae Miqyaer jawrgar tae ghofler nga lawr. Ardanqbae nar, or, aqjeq paq nga, ngar heulof tiqjeqpaq mrlaeq nar uqshoe-aer mya lawr laqtav-aer dzer yaf mya lawr. Uqshoe, ngar tiqjeqpaq mrlaeq maqngeur nar tiqjeqpaq maqmr pyeuf nya, tiqjawr-ir maqmr pyeuf nyani tiqjeqpaq jav ngeur nar de, teulof-aer jav ngeur nar yawqha yawqha yakhaer yaq jeq keuvle nga. Aqkaf laer daeq maqsiq, yawqha yawqha hawteq maqsiq, keuvle nya mya lawr. Maqngeur nar aqcawq-anr baenae daeqlaef khoerghaq heulof-aer mirnae teu ngar tiqjawr-ir maqdav dav nya lawr. Maqngeur nar Miqyaer ngaq bae maqcawba mir nya laer maqsiq-aer ghofler nya, yakhaer yaq-eu jeq keuvle nya. Iqbax-euq baqda mirnae mae lawr. Iqbax yawf-awr-aer aqgar bi noeqkeuv mawf nga aernar, aqdaq hawr-aer bar bi noeqkeuv mawf-a lawr. Aqyawf yasaq-eu khoer lawr, danqbae ngae Miqyaer nae yajawr nga nae lawr, Miqyaer yakhor-a lawr, Miqyaer arsiq jav-a lawr, gar tiqjeqpaq yawmr nga nar yawqjeq navluf Miqyaer laeqhmq taq-eu lawr. Nymr pov-aq iqbax mr baqda mirnae lafnyir yajawr-ir hae lawr, aqli-aq yarduq yaduq lawr, gar yamr nar aqbur nar khawf zaqpi lawr. Aerlef nar iqbax-euq baqda mirnae coq-ir-euq baqda mirnae coeqlar deuqlar khoer-aq, yaqkhaer yaq jeq keuvle nga lawr. Oekawv tiqkawv, oekawv tiqkawv, safdawr daq gar-eu jeq keuvle-eu mae. Ngeur mae, ngeur mae. Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir, Miqyaer teu hmq jir coeqlar deuqlar nya nya, safdawr-ir nya. Aqjeq ghae nya teu aqjeq mirnae safdawr-ir jeq jav nga aernar, tiq yawqha mr-eu jeq maqmr pyeuf nya nar, safdawr-ir jeq jav. Aernar aqjeq siq, aqcawq-anr baenae haw haw-aer safdawr jeq khawf jav, aqcawq jeq maqjav nya, maqnya nya laer lawr. Hawtsov taq mir nya lawr, Miqyaer bae maqngeur. Yawqjeq-anr hawtsov taq, yawqhar yawqha hawtsov taq maqngeur nar, aqcawq-anr bae hawtsov taq mirnae, safdawr-ir jeq khawf ni javlar nya. Safdawr daq gar jeq keuvlar nya mae lawr. Coq-ir-euq lawr, khoer coq-ir ngae lawr, aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer naeq-aer ghaq yurduq maqpar ya-euq lawr. Coq-ir mirnae aqsur-aq bae ghaq yurduq-ir-euq lawr. Aqdui ha nar mrlaeq lar ngae tiqjawr maqngeur nar khawf, ghaq baqbaq lar ngae tiqjawr-aq, Miqyaer bae ghaq yurduq-ir nya beu, guiqlanq sar nya beu. Aerkhawf coq-ir-eu tsawrhaq nar, Miqyaer jawrgar maqpar haw tsov nga. Miqyaer jawrgar maqpar haw if nga. Narkhan ciqpyawr taq mirnae aqyawf noeqtmq duq maqpar jav beu, uiduq maqpar jav beu lawr. Nar, uqmyav pov khawf, safdawr daq gar jeq khawf yadmq pawf-a de lawr. Yawawq laer byacaevni aqbar laer aerluf ngeur nar, aqdui ha yamawr khawf ni jawr paq. Miqyaer gar mr jawrgar nae aqja laer tiqjeqpaq aqyawf iqbax laer tov lof-aer nya. Iqbax nar mr jawr mae lawr, khawf ni byacaevni lawr, aqdui ha mawrlar paq-aer, yawkawr kawr ya aer yapir sur-ir-eu la, yawjeq majeq maqmuiq jeq mr laer teu nar tov lof jan-ir sanr nar, paqmar dir nae nawq laer ความแน่นอน jav nga teu, yawduq baw nga teu lawr safdawr-ir. Khoerngae aqcawq maeqshi yawf-awr nae dawqmaeq maeq gar nae, iqnan keuvlar ngae aqjeq, aqyawf maqjanr nya nar aqjeq siq, maqdaef maeq-eu uqtaf, aqyawf par janr-ir mirnae aqyawf safdawr daq gar jeq khawf ni heu nar byacaevni aermawr nya-eu jeq pyeuf nga lawr. Aerkhawf ni heu nar, Miqyaer gar mrnya baenae, hawjeq aerkeuv nar bu byacaevni mawr-ar nga laer mawr geuf ma. Aerkhawf ni iqnan Kalizaq pyeuf khawf ni ngeur mae lawr. Aqdui iqnan, ghawqmya jeq janrmuiq nya gar nae tiqnan maqjanrmuiq nya ngae safdawr jeq jav lawr. Aqjeq maqjeq tiqjeq jaq aer le nar, iqbax mr-ir-eu safdawr jeq jav aer nar khawf mirnyaef-eu lawr. Iqbax lafkhoer can tsawrhaq nar yawjeq maqjeq, aqshoe Aer lof-aer yawmuiq ma laer mawrlar nar, Miqyaer jan tsawrhaq nae Miqyaer maqjan tsawrhaq nar yawmuiq ma laer aernar khawfjir baqdawq ir mr lawr. Kharngeur jeq dzaq-ir nga nae lawr. Yawqha kharngeur jeq dzaq-ir mirnae lawr. Nar zanr taq khof taq mirkhanq-eu zanr taq khof taq khawf maqtsaq jeq mr-ir lawr. Teumirnae khawf binyaef-eu jeq khawf ya tanqpuq lawr. Teu khawf daqga-eu tiqjeq nga nae tanqpuq-a lawr. Nar ok, paw ircaf ma laq. Teupov gar gui ma, teupov nar lawr. Ngaq kawv tiqkawv nar, guiqlanq saflar paw yawqngaef ngaef ir nya mae. Guiqlanq saflar paw yawqngaef ngaef ir nya mae. Jarlif ardeuv teudeuv nar, Lurkaf deuvma 9 deuv yaf 62 lafkhoer jav lawr. Zaqlanr deuq garkawv, zaqlanr deuq Sanqpaq Yeqsur bae aernaeq-eu lawr. Ngar irkanr of ir-awr nae lawr, ngaq da, ngaq da aqma maqsiq-a lawr, maqnoeq taq nya lawr, shir gar duqpanq ir-a laer aer-a lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur nar aernaeq-aq, shir-eu tsawrhaq, shir-eu tsawrhaq nae bi duqpanq ghaq laer lawr. Nar tiq ghaq aerdov le-aq, irkanr of ir nae lawr, aqda aqma bae baqter ghawq ir-a laer lawr. Lamlaq lawr, bawqla laer nga taq paw nar, lawr nar Miqyaer nae Sanqpaq Yeqsur nae aertaq lawr, คนที่จากพันธุ์ไทยแล้วจะหันหลังกลับไปเนี่ย จะไม่มีสิทธิ์ในแผ่นดินของพระเจ้า lawr. Tov aertaq lawr, aqkaq paw nar aqjeq maqjae lawr. Nymrcae lafnaq-anr nyaeftaeq-awr nae, nanr ghof ghof-eu tsawrhaq laer tov lof tov lof aertaq mae. Aergeuf nar yawqngaef-aer pyeuf-ir aergeuf mae lawr. Coq-ir-eu tsawrhaq khoer lawr, yawqha deuqlar-eu coeqlar khoer nar yawqha nae mrtaq-euq khoer lawr. Yawqngaef pyeuf-ir beu lawr. Danqbae ngae mrmuiq gar nae lawr. Teudawq yawdoer yaler nya lawr, ngaq gharduq nar teudawq gaq haw ma laf. Danqbae muiq lawr arsaq saq muiq lawr, teudawq gaq haw ma laf. Nar tiqdawq jav siq, danqbae maqmuiq khawf arsaq saq muiq. Teudawq bae yawdoer yaler nya. Danqbae maqmuiq aer ngae tiqjawr-aq daefle ngae nae Sanqpaq Yeqsur bae maqhageuf tsawrhaq lawr. Nar aqjox khawf lawr. Aergeuf nar danqbae maqmuiq nar yawjeq maqjeq danqbae ngae-aq Miqyaer maqsiq nya, jaqyaef dawryaef binyaef aqjox khawf lawr. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq saqmuiq Miqyaer lafkhoer jawr Sanqpaq Yeqsur hageuf lar. Toer lawr arsaq saqmuiq lawr. Toer arsaq saqmuiq nar yawqngaef maqjav lawr, nyir deuq lawr, yawqngaef maqpyav lawr. Lawr, kofkawv tiqkawv, kofkawv tiqkawv nar, yawqhar yawqha byae-eu jeq keuvle-eu mae lawr. Tov nar, byacaev mae de lawr. Coeqlar deuqlar jeq-aq, yawqha khawf byae nya mae lawr. Ngeur mae, paqma dir ngeur mae lawr. Sharnoeq tsawr haw de. Paqma dir ngeur mae, nawr Miqyaer nae ghawq-ir, ngar Miqyaer nae ghawq-ir ngeur nar, yawqha biflar paq-aer ghae jeq khawf ni mrjawr, aqjeq par nga, aqjeq par nga siq, aqcawq mr gar khawf ni byaelar laer ghae tawvlawr ghawqmya jeq ghae nya nga. Nar, yawqha byae-eu mae aernar, yawqhar yawqha iqbax taq-eu lawr. Or, arsaq maqsaq muiq nga, khoerjeq janr maqmuiq, khoerjeq janr nae แบบ coq-ir nya laer lawr. Yawqhar yawqha iqbax taq-eu, yawqhar yawqha nar maqyaq le nga, yawqhar yawqha maqgaq le nga. Or, ngar nmr gardanr maqcoeq nya laer lawr. Or, arpoeq maqbaw nya laer lawr. Toer aer dovlef-eu, toer ngaeq dovlef-eu, toer noeq deuq nar yawqha yawqha-euq daefzir lawr. Byae-eu laer khawf toer dovlar mae de lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, maqbyae nar ardeuv hagaq-eu jeq nar toer maqaer-eu beu gardanr maqcoeq nga laer lawr. Nar teumirnae yawqhar yawqha khawf byaelar-eu lawr, deuqlar-eu jeq de lawr, byaelar mae lawr. Miqyaer nuima paer-eu jeq keuvle-eu mae. Miqyaer naeq-aer ghawq-ir coq-ir jeq jav-eu nar, Miqyaer nuima paer-eu jeq aqjox keuvle nga aernar, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq mir ngae yawf nuima paer-eu jeq keuvle nga lawr. Heu nar dawrcoeq mya lawr. Miqyaer nuima paer-eu jeq keuvle khoer-aq, yawqjeq yawq mir paer maqngeur ya byav lawr. Aqyawf, jeq par nga, nuima maqtsaq jeq mr ngae, aqjeq nuima cawv mya lawr. Aqdui tsawrhaq yaq-anr ni sharnoeq haw lawr. Aerkhawf ni Miqyaer nmr-aq, hangeur jeq ciqler cawv lawr nmr, aqdui ha tsawrhaq jeq maqdur nga lawr, coeq coeq cawq dar nar maqjav nga lawr. Aerkhawf ni tawvlawr bawle nya nga laer aermawf geuf nga. Miqyaer dawq maqnarha jeq khawf-eu laer ghawqmya jeq javlar nyir nae. Miqyaer nuima paer-eu jeq keuvle nya mae de lawr. Miqyaer nuima maqtsaq jeq mr nar lawr, Miqyaer nuidur nuilof jav lawr. Nuidur nuilof aer nga nar, laqkhaq caer nar, nuima paer hawr-eu, toer lawr, toer jav nga lawr Miqyaer lawr. Aerkhawf Miqyaer nuima paer-aq, kharngeur gar maqpaer-a de lawr. Toer janr laeq nga, toer paer toer maqngeur de lawr. Miqyaer nar, ghawqmyani or-a lawr. Miqyaer ghawqmyani or nae hawpae lar de lawr. Armyavni or maqsiq lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq bae hawkhof le nar mawrlar mae de lawr. Heugar kawv tafler nae gar dzeurlaf jawr วันอังคาร ngaq gar yaerdawq khawqnymr bae nae saqtav deuq, Miqyaer gar mr yadeuq-aer nga lawr. Uiqler-awr nae ประชุม gar sheuq bawle zale-eu pardmq, or nya-eu daefzir garkawv tafler-awr nae แบ่งปัน gar, Sanqpaq Yeqsur or-eu khoer aqjox or tsaq nga laer tov lof, nawr aqcuiv แบ่งปัน mawf mya lawq nae, khoerngae nawr aer maeq lawr tir, or or laer aer-eu khoer or nawr maqnoeq keuv haw-a laer tov aer maeq lawq nawr ngae nawr. Or or aer nar lawq, ngaq nae maqnoeq keuv haw nar lawr nyirdawq lawq. Aqdui ha or or laer aer ngae tiqjawr-aq, khawqdoer doer-eu aqbar mawrlar mae lawq. Yawjeq maqjeq ngar yaerduq duq-ir ngae, or or-aer duq de laer aer ngae tiqjawr-aq, yaerduq duq khoer khawqdoer doer-eu beu. Oqtov nae-aq, oqtov laer aer khoer-aq, nuisar maqza lawr, laqkhaq maqcaer-eu aqbar mawrlar nya lawq, khawqdoer doer-eu lawq. Oqtov laer aer ngae tiqjawr khawqdoer doer-eu, khawqdoer maqjawr nar oqtov laer maqya aer beu lawq. Khawqdoer doer jeq maqtanq puq nar lawq. Aerkhawf ngar tiqdawq parya mawr-euq nar, nuisar of-eu lafkhoer lawq, or-eu lawq, yawshawr saflar-eu arsiq lawq. Tov aertaq yawqha-eu ghaq maqngeur-eu, aerkhawf yawshawr saflar-eu arsiq ghoe-awr nae lawq, yawshawr saflar-eu arsiq ghoe-eu lafkhoer, nuisar, or or-eu aer khoer nar nuisar of-eu lafkhoer or-eu lawq. Nar teumirnae yawdoer muiq aqbar nya or aer ngae tiqjawr-aq, yawqha khaqjawr ni ghae-eu khmq kuiq lawr, jav khmq kuiq lafkhoer maqngeur, aerkhawf laqkhaq caer nuisar of-eu lafkhoer or-eu lawq. Teu aqbar teubar yawdoer muiq nya lawq. Ghawqmya ghaq mawf-eu tsawrler khawf ni jav paq aer khawf ni teu dzerdzaq-anr bae nae mae de lawr. Or or-eu lawr. Jeqdawq nga siq. Miqyaer, Miqyaer byaerdzae-eu jeq keuvle-eu mae. Aqdui haq Miqyaer nae coq-ir taq jawr ngae iqbax mr-eu ngeur nar, iqbax, jeq par nga siq iqbax anr, Miqyaer byaerdzae jeq khawf ni keuvle nya. Aernaeq nar, Miqyaer byaerdzae navmaqtser-a, tsawrhaq byaerdzae-a lawr. Aqdui byaerdzae, Miqyaer byaerdzae-euq laer byacaevni-eu gar yamawr ngar nar, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur baenae byaerdzae ngae pov, yawr ngae pov byacaevni mawrlar laf. Aqgeu ngae nga nar Sanqpaq Yeqsur laqyaq-anr bae bitaf nga. Aqyawf aqjeq par nga, aqyawf byaerdzae-euq mae laer tov-aer mae lawr. Iqbax jurtavluf Sanqpaq Yeqsur baenae bafdav naeq ngae khoerngae, aqjeq mirnae tov lof byaerdzae nga nar, iqbax mirnae, iqbax mirnae byaerdzae-eu khoer, Sanqpaq Yeqsur bae byaerdzae-euq geuf maqnga de. Aerkhawf iqbax baenae byaerdzae-euq ngeur, aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur byaerdzae lof-aer tov lof tov ler nga. Teumirnae aqdui coq-ir ngae tiqjawr iqbax mrlaeq-eu, iqbax mrlar-eu teu, arnavni kawr-eu maqsiq, ความรู้สึกผิด khawf ni maqjav ni khawf ni pif-ir nya. Nuima ghanr-ir-euq, ghanr-ir-euq teugar aer mae lawq, nuima ghanr-ir-euq teugar nya-ir-euq lawq. Heu nar coq-ir-euq mirnae coeqlar deuqlar-eu heu nya jeq jav ma de. Nymr pov-aq teukawv-a lawq, teukawv nar sharnoeq paq-aer mae lawq. Garkawv teukawv nar, aqjeq mirnae coq-ir-euq la lawq. Aqjeq mirnae coq-ir-euq la. Arcuiv yawqha yawqha garkawv bae arcuiv bi sharnoeq kov maqya lawq. Ngar aqjeq mirnae khoerkawv coq-ir-a le, ngar aqjeq mirnae teukawv coq-ir-a le laer, arcuiv noeqkeuv-eu sher-a lawq. Nawr laeqhmq ngae tov lof noeq ma. Ngar khawf noeq ma. Laeqhmq nya tiq mr gur nya laer, or laer pyeuf-a. Nar, aqyuif deuq-a lawq, maqsar noeq dov nya nar deuq-aq tiqkawv lof hawlar ma. Nar shawrcaer hawlar ma, ngeur mir laf laer lawr. Ngar daefzir coq-ir ngae, khoerngae pov, khoermq janrlaeq, khoermq janrlaeq-eu deuq coer gar coq-ir ngae, tmr baqda mirnae mae laf laer tiqpov tiqkawv lof hawlar ma lawq. Ardanq bae kawv nar lawq, dawqpae maqzif-eu mirnae lawq. Dawqpae maqzif-eu teu nar, ngaq gharduq nar yawkhav-aer yaerhuiq, yawkhav-aer แบบ เป็นสิ่งสำคัญ a lawq, yaerhuiq-a lawq. Dawqpae teu nar lawq, janrhmq a lawq. Aqdui ha irkanr tsov nar, aqdui ha siqlar mae lawr lawq. Irkanr tsov nar, เขาเรียกว่าเสาเข็ม laer ngar taq pov nar lawq. ต้องตอกเสาเข็ม a lawq. ต้องตอกเสาเข็มไปลึกๆ a lawq. Irkanr tsov nar lawq, aqjeq mirnae ngar nar, yawzif yawzif gharduq lawq, mirlov lov maqngeur nar, kharngeur jeq tov-aer ghae lar ngae tiqjawr yawawf-aer maqghae coq paq-aer lawq. Dawqpae-anr hmq maqzif nar, mirlov arcuiv lov nar khawf, gaqcoq-ir nya nga iqdawq. Ba ตอกเสาเข็ม. Aqdui ha uqduq nymr dmq tsov ngae tiqjawr nawr, khoerngae nawr yamawr nar lawq. Yawqha nar duqkhanq duqnaq-anr nae lawq. Maqsiq-a lawq. Aerkhawf, aergeuf nar dawqpae ya zif-eu lawq. Dawqpae ya zif-eu, dawqpae maqzif nar khawf, arcuiv tanqpuq kharngeur jeq tov-aer yamawr nar, cantae-ir nar, kharngeur jeq arcuiv yagaq nar khawf, dmqma cawv-ir nae gaqcoq-ir nya laer lawq. Tov-ir tov-ir ghae-ir nya nga dawqpae tmr aryaer yawdui huiq nya lawq. Yawkawr kawr-aer arbar ya aer mawr-eu nar, มั่นใจ gar nga lawr, yawduq baw gar nga lawr, yawjeq majeq, aqjeq-aer mae nae aer paq nga. Tiqjeqpaq-anr mae nae yawduq baw lawr, มั่นใจในบางสิ่งบางอย่าง laer tov lof-aer nga. สมมุติว่าเรามั่นใจเนี่ย ถ้าเรามั่นใจ aqdui ha yawduq baw nar, aqdui ha yawduq baw nar, aqjeq janr khawf ni-eu, kharnov paqma dir ya janr mae, kharnov paqma dir ya mae, kharnov aqjeq nga, paqma dir ya mae, paqma dir ya janr mae, teu jeq janr mae, paqma dir ngeur mae laer lawq. Paqma dir ngeur mae. Aqgeu jeq nae tiqjeq paq nga deuq arbar mawrlar paq-aer dae aqkaqzaq nar ma. Ok, yawjeq majeq Yeqsur Kali-anr bae jan nar kakhof-eu jeq ya mae. Yeqsur Kali-anr bae jan nar kakhof-eu jeq ya mae laer yawduq baw ngeur nar, aqdui Yeqsur Kali-anr bae jan-eu khoer povpov laf lar. Ur-aer Yeqsur Kali ngaq bae maqcawba mirnae, deuq bae ghoe-ir, aqmya jeq jav mya lawr, teujeq dzaq baenae aer nga. Nar paq maqdir nar teujeq dzaq baenae aermawf geuf jeq. Dawqpae maqzif-eu mirnae Miqyaer nae coq-ir-eu teu, Miqyaer bae yawduq maqbaw nga laer byacaevni nawq baenae toeqmaeq laf-eu jeq pyeuf nga lawr. Dawqpae maqzif-eu teu nar, teudawq yagaq dae ngaq nuima bae, jawr-ir lar nya, ghawqmya pov lawr, ngar coq-ir ngae ngar laeq-ir ngae dae ngaq dawqpae maqzif mirnae nya lawr. Ghawqmya pov yawqha yawqha daefzir noeqkeuv lar ngae, yawjeq majeq aernaeq ma tiqjeq paq aernaeq nya. Yawjeq majeq-aq, lafnyir pawshawr tsawrhaq deuq nar lawr, วัยรุ่น deuq nar tov noeq-aq, เครียดๆ ngae lawr, noeqtsaq ngae lawr, byav dawr-ir laer lawr, yawkhawf dawr-ir laer lawr, yawkhawf dawr-ir byav dawr nar, or, noeqtsaq-eu jeq sarlar, yapi yama dawr-ir nar, or, noeqtsaq-eu jeq khoer-aq, or, teupuq pyaeq gharduq nya laer-a lawr. Nar teumirnae-a lawr, dawqpae teu maqzif nar, maqzif nar haeq lawr, hawsar saq-eu ngae tiqjawr, ghaq baq baq ngae tiqjawr, khoerdeuq ghoe nya nya. Yawkhawf dawr-ir maqngeur nar jirbaq dawr-ir, yawsar nya laer tov-aer noeq mirnae haeq lawr, jirbaq dawr nar yufkav meuq-eu de aer beu. Jirbaq dawr nar yufkav meuq-eu aer beu nar, ngeur nar khawf arcuiv ngeur paq-a lawr, aerkhawf uqduq nar nar ya yufkav lawr, arjeq dawrdzeur nar lawr, uqduq nar nar, uqduq nar nar ya yufkav le-a lawr. Aerkhawf aergeuf nar lawr, teudeuq maqghoe khawf lawr, teudeuq-aq maqghoe khawf, ardeuq-aq janduq lawr, ghoeduq jav mirnae lawr, nyirdeuq lawr, teudeuq nmr maqghoe-ir-euq ghaq lawr. Nar yawjuif baenae keuv nar teujeq dzaq bae dovlar nga lawr lawr. Arnae nyiq jeq tiqjeq. Mirtsaq-anr gaq-eu mirnae jeq. Mirtsaq miqkhur bae gaq mir tov-aer mawf geuf ngeur. Yawdaef daef-eu yawbyawq yawcaer teulof tov-aer gar-aer nga lawr. Aqjeq keuv mya jaqyaef dawryaef maqaer, aqjeq nga siq, yaerbof sarlof daef maqaer ma. Mirtsaq laer keuv nar, mirtsaq nar mawrlar-eu jeq-a lawr. Mirtsaq nar mawrlar jeq, mirtsaq-anr gaq mirnae nar aergeuf nar, yawjeq majeq, yawmuiq yawcar maqngeur nar khawf, lo heu kha pyur kharngeur-eu lawr, mawrlar-eu jeq mirtsaq teudeuq gaq-euq baqda mirnae, coq-ir nga laer nga. Aqjeq mirnae nga aernar haeq lawr, tiqghaq paq nar gharduq nar pyur maqanr nya laer, teumirnae Miqyaer gar maqmr nya nga laer tov noeq mae lawr. Aerkhawf tiqtiv-aq tsaq mae de-a lawr, pyur maqanr nar khawf Miqyaer gar tiqjeq dzaq nar khawf maqmr nya nga. Aerkhawf khoerhmq taef maqngeur jir-a. Khoerhmq taef maqhaw tsov taq nar, teumirnae ghawqmya ghaq khawf, or, pyur maqanr mirnae haeq lawr, yawjeq mr-ir ma laer tov-aer noeqnoeq tov-aer can jir maeq dawr khawf jawr-a lawr. Teu hmq baenae aqjeq aerkeuv nar, or, maqngeur ma-aer, aqjox-aer jan-awr nae laer nga lawr, paqma dir yaerbof lafkhoer bae hawq-ir nar, ghaqkhaer Pawrluv baenae hawgeuf dzawgeuf paq dur-a. Ghaqkhaer Pawrluv khoer aqyawf, aqyawf aqjeq laer, te-aer lawr jeq laer kur-a. Te nar, nymr saqpar lawr, saqpar. Aqjeq ha TV lawqmur haw nar beu aqyawf ha, arjeq mae lawr, nymr tsov mae lawr, saqpar khoer lawr. Khoerghof, ghaqkhaer nuinoeq dov nae aer-eu ma. Khoerghof aqjeq paq nga yawf, pyurbaq maqpar-anr nar khoerghof-ir. Aqjeq nga siq, heulof janr, ngerbaq mrnya-euq khoer nae aqyawf Miqyaer gar mr gar zmq dawq-ir laer. Nar heulof paq aer nar, Miqyaer-eu jeq ngerbaq pov-ir-awq laer haer gar-awq baqdm mya. Aerkhawf ni aqdui ha yawqnyiq tsaq laer geuf laer nyiq dawr lawr. Aerkhawf ni ngaq ha iqnan keuvni heulof janr gar keuvler maqsiq laf aernar, maqkeuvler-a siq lawr. Yaerdawq khawf nymr jawr mir khawf ngeur nga lawr. Nar yaerdawq khawf nymr baenae yawqjir lof jawr hawq dzaq gar dzanr dzaq yawqjeq nar gar janrnya mirnae nga lawr. Nar aerkhawf ni heu nar beu yaerbof lafkhoer nae ciqcaev haw nar laer mawf geuf ma lawr. Heugar kawv tafler nae nar de. Smq kawv tiqkawv nar murjur jur-eu mirnae, aqjeq mirnae coq-ir-eu laf laer nar murjur jur-eu mirnae jeq heu nar paq maqdir ngeur mae yawduq bawni. Murjur jur lar ngeur nar coq-ir mae yawjeq maqjeq aqsur-aq ngaqshaq nyiq-ir gar tsawr maqjeq nawr tsawr mae-a. Ngar nmr teu nar maqtsawr mya lawr, aqjeq mirnae maqdawq coer nya nga nar, teu nar maqya ler nya lawr. Maqdawq coer nya. Ngaqshaq nyiq-ir gar nyiq-ir laer kur mae-awr. Nymr siq ngar siqnya ma. Ten lawr saeqghawv saeqghawv. Saeqghawv, saqpar, saqpar yawqha saeqghawv tsov mae lawr. Yawqha nymr saeqghawv. Aqjeq janr tiqjur sar ni jawr-eu aqdui teu hmq maqnoeq dov, hmq maqnoeq dov keuvni nuima maqsar nya lawr, teu mirnae pov-ir-aer lawr. Saeqghawv laer kur nga, saeqghawv par taev nar lawr. Ngaqshaq nyiq gar murjur jur-eu hawr nae maerjuir juir-eu teu lawr, durle lawr. Yawjeq maqjeq ngaqshaq mirnae, ngaqshaq khoer maerjuir gar jeq juir nga laer aermawf-eu maqngeur de. Aerkhawf ni yawjeq maqjeq lawr, nawr ngaqshaq jif ir sanr nga. Tsawrhaqzaq ngaqshaq jif ir nar beu, aqyawf baenae murjur jur-eu gharduq tiqjeq dawv mae lawr. Aqjuq khawf muiq-ar, buqjoe khawf muiq-ar jaeq siq. Nar, รถด่วน lawr, รถด่วน. Maqsaq jawr mae lawr. Haboe, haboe laer nar, ghawqmya jeq jav ngar nymq-mr beu ของปลอม khawf jav lar nga lawr. Ngar คลิปของปลอม baenae keuv nar คลิปใหญ่ tiq ghaq-anr baenae hawjeq mya. Hawjeq คุณครู lawr. หากกินปลาเยอะๆ บ้างน่าจะได้ฉลาด laer mae lawr. ไม่จริงครับครู laer-a le lawr. ไม่จริงครับครู น่ะ ทำไม laer nga lawr. ขนาดผมเอาอะไรนะ เบ็ดปลอมไปตกมา ปลายังอะไรนะ ยังหลงกล ยังหลงกลมากินเบ็ดของผมเลย Aermawf geuf nar beu ngaqshaq dzaq nar, ngaqshaq maqganr nga jeq geuf nar, ngaqshaq maqganr mirnae ngaqshaq dzaq-eu, ngaqshaq daer dzaq-eu maqganr lar nga jeq lawr. Lar ma, teu murjur jur jeq anr-a laer mawf geuf ma lawr. Tirhaq ngaqshaq bae murjur jur ni gharduq tiqjeq paq dawv-anr nae ir mya lawr. Nar ngaqshaq dzaq nar beu ghofdov nya mya lawr. Teumirnae murjur jur lar-eu jeq jav ngeur nar tirhaq jir-euq myav juir juir ler-eu ngeur nar, murjur jur lar sawr-awr nae myav juir juir ler nar laer jawr mae lawr. Tirhaq yaerbof jawr ngae laer jawr mae lawr. Murjur jur hawr nae myav juir juir-eu laer bijawr mae lawr. Nar myav juir jur, murjur jur gar aqdui myav juir maqjuir ler nar, myav juir juir nar laer ngof ir nga lor. Teumirnae ya lavdawr-a jeq lawr. Teumirnae ya lavdawr-a. Aermawf geuf nar beu myav juir maqya juir ler nga laer mawf geuf lawr. Laer maqjuir ler nar beu maqgheu ngeuq nya mirnae. Arni aqgeu ngae nawr myav juir juir ler nga nar laer gof ir-eu mirnae laer ngeuq ler sawr nga. Nar teumirnae murjur jur lar jeq jav ganq mae. Nawr sheuq-aer lof-aer nawr ghaq bif haw-eu gar nae ngaq bae nawq baenae murjur jur lar-euq mirnae aqcuiv gaq-anr iq lawq mir-a laer tov mae lawr. Aerkhawf ni aqyawf lavdawr dan-euq mir maqgar nya. Lavdawr dan-eu mir maqgar ya. Zaq-aer gha bae noeqmawr-aer ya. Yawshawr saflar nae ngaeq noeq noeq jeq pyeuf nga lawr. Ngeur mae lawr, aqmiq nae lawr. Aernar tov-aer mirnae ngar tiq mq noeqmawr-aer ya. Aernar, aer lawr, ngaqshaq khaq ghae keuv mae lawr. Ngar tiq mq-aer keuv ma lawr. Smr toeq-a lawr, smr toeq luf dawr-a lawr, smr toeq, smr daef khoer laf, smr daef. Smr toeq nar, smr daef nar, maerlef lawr. Smr daef mae laf, maerlef. Nymrcif ghawqmya dawq-a lawr, maqzmq-eu tav navni, maqzmq-eu dawq taef ya bavdov lef nya teu mirnae aqcuiv yanq ler nya lawr. Smr daef-a lawr. Smr daef luf dawr-a lawr. Maeqjur jur nar lawr. Maeqjur nar lawr. Murjur jur, murjur jur nar smr daef lawr. Smr daef, smr daef luf dawr-a jeq. Aqjeq maqjeq lawr. Aqdui ha nar smr pyeuf lawr. Aerkhawf, aqdui ha smr daef nga nar nyiq paw jav mae lawr. Kawr lov paw kawr bawf laer jav mae lawr. Yawjeq maqjeq tiqpaw taef yur-iq nar toer suf mae lawr. Nar tiq hmq nar tiqpaw toer ciqpyawr nar khawf daeq ja nar mae lawr. Nar teumirnae lawr, aqdui ha lawr, khoerpaw lawr, bisu-eu lawr. Aergeuf nar ya ciqpyawr nga, aergeuf nar narkhan paw ya ciqpyawr nga, aergeuf lawr. Ngar cuiv nawr luf-a, mirnae laer toeq nar beu laer, laer tav laer caev myanq ir-eu laer jav mae nar, bang, hawjeq tiqpyawr beu laer tiqpawf lof daeq nar beu laer, laer arnav daeq-awq ni laer maqngeur mae lawr. Ngar janr ma, nawr janr haw ma laf taef lawr, tiqpawf taef-aer maqdaef lawr, maqmyanq ler-awr khoerpaw lawr. Nar janr nae nar taef-aer laf janr nae taef daef daef. Aqjeq janr-eu maqmyanq ler nya laer hmq nar lawr. Heunar murjur jur lar-eu mirnae aqdui ha coq ir-eu jeq javlar nya nga laer mawf geuf ma lawr. Ghawqmya pov yawqha cawq dawr mirnae aerma, zaqnyawq dawrnyawq jeq khawf muiq-ar, maqmuiq jeq muiq khawf ni muiq-ar, yawqha dawqpae jawr tsawrhaq heudov janr cawqlar nar, murjur jur lar mirnae. Khawf laer ganq ir-eu jawr khawf. Heunar heu baqda bar coq ir nya nga. Smr daef bae uir ir nya siq. Bar uir-euq lar ma, lar ma. Nar, oejeq jeq nar, naef sanqpaq maer shuir shuir-eu mirnae jeq lawr. Heunar awqshuif baf murjur jur-eu jeq jav. Murjur jur maqngeur, maer shuir shuir lar nya. Mirpov nar shuir shuir lar-a lawr. Maer shuir shuir-eu aernar, aqdui ha yawqghaq navluf tanqpuq luf mae laer janr ma. Nuinoeq paw lawr. Nuinoeq paw, aqdui ha ghawqmya paw, ghawqmya pov lawr, ngaq aer ma lawr, ghawqmya pov nar ngar nar gardanr maqtsoeq nya laer taef-aer nuinoeq tmq beu-anr le-a lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, aqcawq nae ciqcaev-eu mirnae lawr. Aqcawq nae ciqcaev-eu mirnae, khoer hmq maqjanr nya mirnae, hmq maqjanr nya mirnae nar, khoer yamq bae nae saqdaq or, nuinoeq pawr laer beu-anr le nya. Or, nawr-aq gardanr maqtsoeq nga laer lawr. Yawjeq maqmyawf-eu maer shuir. Nar, naef saqdaq kur nar jir ni-eu daqiqlar jir ni lawr. Daqiqlar jir ni laer nar, laer ciqmr ciqmr paq ir. Nar, naef saqdaq kur nar khawf daqiqlar-awr laer kur lar nar haeq lawr. Aqdui ha nar khawf ciqmr duidui-eu beu nar, ha duidui-eu beu-a lawr. Daqlar-awr, nawr laf-eu gar lawr. Teulof aerlar shawq ngeur nar, ngar jir ni-eu narhaq daqlar jir narhaq nga lawr. Daqlar-awr, nawr laf-eu gar nae-a. Ngeur mir-a ngeur ngar nawr yawlaf ya laer par tawv ler ghaq lawr. Teumirnae yaerbof jawr-a jeq jawr laf, aqbur tiq ghaq lawr gar nae. Arlof aqyawf dzeurlaf ngae nae urnawr-aq kaf gar nae-a, nawr-aq tiqjeq maqnya, nawr lof dur tsawrhaq laer ghawqmya ghaq bi aer haw laf. Nar teumirnae, nawr maqgha laf. Nymr dzawrluf le-a. Aqyawf tawr bi aer haw mirnae iqnan keuvni aqyawf aqdir haq tiqjeqpaq bimr ma, mawq nar tiqkawv lof mrluf ma laer gar nae lawr. Aqyawf maqmr nya nya lawr kawr ma arnav aer kawr ma. Nar aqjeq-anr siq, ฉันไม่สวย aqjeq maqsiq. Yawqha taef-aer แบบ iqbax taq-eu jir nya lawr, sawr teq. Ngar khawf ghae haw ma lawr, ngar khawf tov ghae, ngar tiq ghaq ma tov ghae. Ngar nuima lafkhoer cae luf tov, maqngaeq dov-a nar tov แบบ tov cae lawr. Aqyawf nar, aerkhawf aqyawf nar lawr, janrnya mae nar janrnya gar nae mae lawr. Teu nar ma, tov bi aer khawf lawr. Deuha khoerngae pov maeq gar noeqkeuv haw nar, yaqzaq ngae nae bi aertaq-eu lawr, dawq baoq pyeuf mae lawr. Nar aer keuv ma laq. Khoer yaqzaq ngae nae bi daeq-euq lawr. Aqdui ha bae hawsav-eu deuq nae bi aer bi daeq, yawlaf nga dawr gar nga laer kharngeur jeq gaq yar jeq bi daeq-euq khoer nuima bae khoer jir uiq-ir nga lawr. Nar yawqha huiqlar ngae tiqjawr-aq, or, ngar yawlaf nga, ngar yawdoer nga, maqmuiq maqcar nga. Aqyawf ha nae tawrdov lef-euq khoer nar, aqzaq ngae nae bi daeq khawf lawr, bi aer doer khawf khoer lawr, khoer hmq nga lawr. Teumirnae ghawqshaq yagaq de lawr. Nar teumirnae yagheu tur naeq nga, ngaq ha ghawq gheu tur luf ma lawr, janrnya mae lawr, bi te janr haw lawr, tov ghaq bif luf ma lawr, maqjanr nya nar taef aer siq lawr. Tiqpawf nar dawqkhav ya ngaeq mae, armyawf khawf tmr daer ngaeq mae lawr. Dawqkhav ghawq ya ngaeq lar mae lawr. Maeqshuir shuir lar tiqjeq ngar awqcawq arcuiv noeqdov gar nae, maeqshuir shuir lar-eu laer aernar, iqnan sarkaq aqdui ha iqzaq-anr baenae nyaef nga, ลักพาตัว laer tov lof-aer jav mya lawr. Yaq baenae maeqshuir shuir nga khoer kaqmur nae murjur jur-ir-eu teu dzerdzaq-anr baenae arcuiv duqle mya. Aerkhawf ni maeqshuir shuir lar-eu teu nar bae, awrjeq lawr. Tov khawf pyeuf nya lawr, maeqshuir shuir lar nar yawjeq majeq แบบ murjur jur nar tov-aer yurlaf lar nga nae tov-aer lawr. Aerkhawf maeqshuir nar nawr khoer mq jawr-ir-awq, nawr tmq jawr-ir nar khoer mq ya mae laer lmur lawr. Aerkhawf ir aqdir ma ir nar lawr, maqya nga lawr. Yawjeq majeq, jaqmyawf lof-aer geuf nya nga nae lawr, jaqmyawf. Yawjeq majeq haeq lawr, nawr gar mr yaw, nawr gar mr nawr, nawr pyur ya mae de laer lawr. Yawjeq majeq tov-aer ghaq bif nga lawr nar, nawr pyur ya mae, nawr smr muiq muiq lar mae lawr nar, aqdir ma-aer aer le nar, mr mir ghaq bae narhaq nar pyur ya mae laf nar ya mae. Aerkhawf tiqtiv nar nar, aqyawf ha lawr, duqdzaq maqmr nya-eu lawr. Pyur khawf maqzmq lof laer kharngeur jeq yar jeq lawr, tov-aer ghae lar nya nga lawr. Tov-aer tersar narhaq-eu, aer le nar Miqyaer tersar laer narhaq de lawr. Tiqghaq gharduq nar, Miqyaer nae khaer-euq hawr Miqyaer-euq aqpyar laer jav nga de, aqyuif deuq lawr. Taqghof shaw laeq de lawr. Pyur mr-ir-eu gar mr-ir-eu iqbax nga laer tov-aer geuf maqngeur de lawr. Aerkhawf Miqyaer-euq tersar laer narhaq de lawr. Aqyawf ghaq yawf lawr, aqjeq gar jeq jir ja bae bimr le lawr. Aerkhawf Miqyaer-euq tersar maqngeur khoer, naef saqdaq-eu tersar hmq bae narhaq-ir nar, naef cantae-eu nar, arsaq saqlar ngae-a, maqmuiq-eu jeq ya de lawr. Yawjeq majeq haeq, aqbar parbi mawr maqjeq lar ma. Yawjeq majeq aqsur aer ma lawr, ya khawq dawr nar, nuima sarlar nya laer aer mae lawr. ผ่อนคลาย laqkhaq caer lar nya laer tov aer mae lawr. Zaqguq deuq tov aer-a de maeqmyaq nar, yir deuq narhaq-ir haw-a. Aerkhawf aqdir aqma aer le nar, ya khawq khoer hmq cantae lar nar aqgeujeq ghaq, nargawr, nargawr cantae lar nga, มะเร็ง lawr, มะเร็ง cantae lar nga. Nar teumirnae naef saqdaq nar zaq deuq bae jaqmyawf myawf nga. Ngar khawf tiqghaq ma bimyawf tov laer lawr. Ngar khawf tawv-ir ma lawr, yawdui tawv-ir-a lawr. Tiqsanr, ba, tiqsanr lawr, lmqmr laer dawr-aer lawr, tiqnan lawr, ngaeq nar lawr, arnav dawr maqsiq-a lawr. Nar teumirnae tov tawv-ir-euq teu lawr. Arsaq saqlar ngae aqdir ma-aer le nar, sarlar mae laf laer nar, khawf khoer ngae khaq nar arcuiv maqgar lar gharduq nya, jaqmyawf bimyawf taq mae lawr, sur nar maqgar lar nya-aer lawr, uqduq moq lar mae lawr, teumirnae maqgar lar gharduq nya. Aerkhawf, sur nar lawr, yawq sur nar uqduq moq lar le. Uqduq moq lar nar แบบว่า tiqjeq maqsar noeq, uqduq moq lar nar แบบผ่อน แบบว่า yaef ler-eu lawr nar, khoer jav ghaq tiqjeq jav-eu lafkhoer lawr nar tiqjeq แบบ aer le nar tiqjeq maqsar noeq ni tov tiqjeq ghae-ir nya lawr. Nar khoer ngae yaq mae tov dawr nar tov ghae-ir nga. Aerkhawf aqdir ma-aer le nar, aqgeujeq cantae nga nar nargawr, มะเร็ง lawr. Nar teu nar khawf nae saqdaq nae jaqmyawf myawf-eu tiqjeq laer mawrlar nya. Yawmuiq nga laer dui myawf beu. Aerkhawf aqdir mar-aer can te lef nar hae lawr, ตับไตไส้พุง khoer-eu, saqpawf lafmur, saqcanq lafmur cawv-ir-eu arlawq. Nar nymr khawf ghawqmya ghaq mawr-ir, saqlaq deuq lawr. Saqlaq deuq aer nga nar, saqlaq deuq nar, khoerngae ba lawr arjeq dzaq dzeur-eu lawr. Dzaq dzeur mirnae nymr-aq tsawrmawq mawf lar nar khoerjeq nar nya teujeq nar nya laer aer mae lawr. Cantae lar-eu lawr. Khoer hmq baqda mirnae iqbax-euq baqda khoer cantae lar-eu tiqjeq, cantae lar arpoeq lawr tiqjeq maqjav nga. Arlawq, nar teumirnae arlawq, jaqmyawf arlawq, maeqshuir arlawq, yawmuiq nga laer tov-aer bi hawmawr gar nae aqdir mar-aer lef nar, nargawr bymq lof arlawq, tiqjeq baq bymq lof. Nar, ngaq jeq tiqjeq keuv nga, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle-eu mirnae, ngeur mae ngeur mae, heu baqda bar nae coq-ir nya mae lawr. Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir teu tiqdeuq-aq nar, paqmar dir ngar ngaq myavnuiv nae mawrhaw-eu tsawrhaq jawrle. Aerkhawf ni, tawqmyanr jir maqpar noeqtaq nya mae-a. Aerkhawf ni hawr ngae ba ngaq pyaq-eu, ngaq pyaq nymr gaqjer baenae jawr lar. Aqyawf ha aqkaq tsawrhaq maqngeur ya. Hawr ngae, yaerbof jawr haw ngaq yawf, gar jawr haw siq jeq. Aerkhawf ngar tsawrmyanr ngaeq mya de. Aqyawf aqkaq tsawrhaq maqnga nar, laqbuq tsawrhaq pyeuf nga. Aqyawf lawr, yaerbof jawrle, yaerbof jawrle nya-aer aqyawf daefzir lafkhoer baenae jawrsar taer maqdov-a jeq le. Yaerbof jawr Kalizaq pyeuf nya-aer jawrsar taer maqdov lar jeq le. Nar teumirnae aqyawf Yeqsur Kali bae maqpar jan ni, naq-aer par car-awq laer jeq. Iqnan keuvni aqyawf Miqyaer baenae maqjan khof lar siq. Nar, tiqpov aqnav ngar maersaqlanq bae ghofler ngae yamawr ma tiqpov aqnav taef. Nar teumirnae aqyawf pyaq daefzir lafkhoer lawr, myavpov-awq jawrsar maqdov taer ghae mirnae, Kalizaq maqpar pyeufni-eu aqyawf ha-eu zanr taqkhof-ir laer tov lof-aer lawr. Nar teumirnae teujeq dzaq heu nar beu yawjeq majeq dawq yawjeq majeq nga lawr. Aqdui ha baenae mawrlar ni jav-eu jeq. Nar teumirnae shaq-eu zanq-eu jeq keuvle-eu mirnae laer aer teu, Miqyaer naeq-aer garmanr kaq-ir coq-ir nya teu, nargawr jeq keuvle nar, Miqyaer baenae maqsiq nya mawf-eu sawtaq barlaf tav jav jaeq-aer dawqpae maqzif-eu mirnae. Teumirnae aqyuif aqnyir dawqtawvluf cawlef-eu teu taqmaq de ngeur. Nawr tmq mae keuv mirnae arlawq. Tsawrhaq nar deuq yawqghaq navluf nar shaqzanq jeq yawdamq puq mirnae nawr, Miqyaer gar mr yaf nga laer-a, deuq ha Sanqpaq Yeqsur Kali jan lar nga laer-a, nar-eu shaqzanq jeq yawdamq puq-a arlawq. Sanqpaq Yeqsur byacaevni aertaq arlawq. Deuq ha Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar taf nar shaqzanq jeq yawdamq puq-a de laer byacaevni aertaq arlawq. Sanqpaq Yeqsur bae hageuf lar taf nar yawsar sar yajawr de laer toer maqaer taq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur nar aertaq, shaqzanq jeq yawdamq puq khawf arlawq taqguv arlawq. Taqguv ngar nawmaf naeq jawr ma laer lawr, ngar nawmaf maqbyaerdzae laer toer aertaq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha shaqzanq jeq yawdamq puq ngae tiqjawr soe, aqnyir saqlaqma deuq aer-eu lawr, dawqpae maqzif nar pyawr-ir nya nga arlawq. Shaqzanq mirnae haeq lawr, khoerjeq ghoe nar tiqghaq-eu daefzir mawrlar siq. Byacaevni ngar dzawgeuf-eu duidui nar Yawrbav daefzir arlawq. Yawrbav nar aqyawf haeq lawr, shaqzanq jeq arnav yawdamq puq maqsiq, shaqciq mur uqduq duq lan mur duq duq lan kuir kuir nuir dawqtawvluf shaqciq ciq-eu nar armyav nan laer maqaer taq le, arkhof arkhof laer khawf maqsiq lawr. Nar yawjeq majeq, khoerngae ngar zaqzaq lawr nar ngar shaqciq ciq haw ma, tiqsiq ciq taef khawf nar shaq maqsiq lawr, nawr maqsiq haw laq. Nawr nawr arlawq, arjeq ghawq jawr cawv nya arlawq, Yawrbav-eu daefzir bae arcuiv maqya, maqya keuv, arcuiv maqya tiqciv keuv nga. Aernaeq yar shaqciq ciq nar lawr, arcuiv aqgar nuir khawf yawtsaq arlawq, ghawqmya pov shaqciq ciq-eu dawr shaqdawr nya ngar siqbof jawr-ir ngae lawr. Ngar maqaer naeq de ngaq cawq bae lawr shaqdawr mir-aer lawr, nar ghawqmya pov aqmeu mui mir-aer lawr, bidiq nar nae ghawqmya pov ngur-eu laer maqngaq naeq lawr, yawqhar yawqha ngur-ir de caev-ir nae lawr. Aqjeq mirnae nar-eu beu nar, arcuiv dawqnuir nuir taef khawf tiqpaw le ya nuir-a lawr, tiqpaw ciq nar maqnuir byan nya arlawq, nuirbo nuir khawf. Aerkhawf aer lef nar lawr, yawdui nar-eu lawr tiqsiq tiqciq taef khawf le. Aqsur aer lof-aer lawr, ghawqmya pov aqmeu mui gar bibaef nar-eu lawr, janq taef-awr nae nawr yawqgar yawq-ir hawr nar mirnae ngoer-ir nar maqngaq nae. Ngoer-ir lar nar shaqciq-eu, aqnymr hawqdzaq lof maqsaef arlawq, aerkhawf iqbax dzar pyeuf maqde hawqdzaq lof nar lawr, nar-eu mirnae sawv sawv-aer lawr ngoer nar maqngaq nae. Arlawq, nar teumirnae ngar sharnoeq maqdov nya, duqduq lan mur duqduq lan dawqtawvluf lawr. Nar ciq-eu aqyawf yayuf beu, garma yacan-eu beu, yanuir-eu beu, aqyuif nyir deuq sharnoeq dzer. Noeq maqdov coer nya arlawq. Aerkhawf aqyawf nar tiqjeq nar aqyawf nar Miqyaer maqbyaer ja arlawq. Aqyawf nar dawqghof dov-aq, dawqghof dov mae. Aerkhawf dawqghof dov khoer nar aqyawf nar Miqyaer nae aqyawf bae maeqnaeq khoer lawr, dawqkhav par ngaeqnaeq-a de. Yawrbav nae narhaq dawq khoer maqaer naeq-a. Par narhaq khof naeq-a siq Miqyaer nae, nawr bae mir bae ngae nawr jawr-aer laf laer lawr. Miqyaer nae jawr paer naeq-a siq, nawr teubi luvluv bae ngae nawr jawr-aer laf laer nawr ngaq bae tov aer lar laer tov aer-a siq-a lawr. Miqyaer de-a lawr, dawqkhav ngae naeq-a de-a lawr. Nar dawqkhav ngae naeq nga laer-a, yawrbav noeqpov noeqpar-a lawr. Aqyawf daefzir nar arnavni แบบ gui nar lawr, aqyuif dawq aqyuif gui haw de. Arnavni ni แบบ pardmq jav yawrbav-eu pardmq laer aqda saqlor nae bofdov taq-euq-a lawr. Yawi pyur laer ghae khoerdmq bi gui ma-a lawr. Guiqguiq-a lawr แบบ nuima khawf nar lar nuima khawf paer lar nya Miqyaer bae lawr tiqpov nar lar aerkhawf guiqguiq gui nar aerkhof dawq ya lar-a lawr. Miqyaer khoer cawtser haw lawr. Cawtser haw-eu shaqzanq jeq keuvle khoer baqdanae cawtser haw-eu nar siqnya ma laf. Aqyawf kharjav-eu dawqtawvluf nyiq myav parya khof-a. Nar aqyawf zaq teu nar danqbae nar yawdui cav aer taq de. Nar yawdui cav aer taq nar yawf zaq shir-awr nae yawshuif parya khoer lawr paqcav dzaeq-a. Deuq-a lawr nar pyurshuir dawqtawvluf smrmuiq muiq panmuiq dzaeq-a. Nar teumirnae lawr, saqciq manr dovdov lavciq khawf ya or-a de lawr, tiqsiq ciq tae khawf maqbae ler khawf. Miqyaer nae oe maqngeur-a. Nar teumirnae aqdui haq ya caer jer, ya tser pav de. Aer tiqghaq paq bof le nga-a lawr, saqciq ciq haw maqjer nga lof-aer. Ngar tiqghaq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Mawrdo muiq mir maqsiq, aqjeq muiq mir maqsiq-a. พี่นนท์ พี่นนท์ไม่เคยลิ้มรส jeq พี่นนท์ขอ lawr-a lawr, saqciq maqciq haw jeq ghaq jer lawr ma. Yawjeq majeq-awr ngar ba heugar deuq puq lar maqsiq, tavdaev maqsiq, naqbawr nar maqsiq, ghawqmya jeq jav mae lawr, bardar aer mawr nar yamawr gaq de lawr. Aerkhawf ni ngar maqpyeuf haw-a nar, Miqyaer ngaq bae bosav nga laer siq nga lawr. Aqjeq keuv mae. Uqlar uqlar saqciq taqpaq nar, sanqtiq, sanqtiq tif-eu mirnae jeq lawr, Miqyaer coq-ir-eu teu, coq-ir-eu teu lawr, sanqtiq tif-eu jeq jav mirnae jeq lawr, teugar jeq yawduq bawr-aer aqgeu deuq nga nar, heudeuq nar myaqmyaq ni jan-eu maqzif, aqjeq nga siq, yawduq maqbawr, teudeuq nga coq-ir nya, sanqtiq tif lar mirnae, yawjeq majeq nawq-eu saqlaq teu, saqlaq saqma teu maqngeur nar, Miqyaer gar mr yaq khawfni muiq-a. Ngeur nar khawfni haeq nganyaf nymrcif heulof jawr nae ngaeq khawfni muiq-a. Tiqpov nav nganyaf jir ni-eu hawq muiq lof-aer tov jir dzaq-anr dovlaf mya. Heu paq mar dir nar yawlaeq-a laq laer nar, nganyaf pyeuf mirnae maqlaeq-a laer geuf maqngeur. Aerkhawfni aqyawf jeq yawtsaq tsaq laer yabi jav nga. Nar aqmyanluf laer dawrdaeq ni nmr nae laer yarkhaq dar lof-aer laer maeqmaeq-aer jawr nar khawf, hawjeq nga lawr. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq lawr, sanqtiq tif-eu teu aryaer arnav huiq maqsiq lawr. Ghaenya nar aqdui sanqtiq tif-ir maqya tif-ir ni yawkhav khar ya yanr-a. Ngar comment guiqguiq uir-a lawr. Saqciq ciq lar haw bae caq janr mirnae guiqguiq uir lof-aer. Aerkhawfni saqdawr hawjeq uiyoer jeq maqngeur-a teu-aer pyeuf ngae narsaef nya jeq. Pyeuf ngae narsaef laer mya lawr, ngoer ngoer-aer maqbi danq-aer lawr. Aerkhawf aqjeq barbi mawrlar nga aernar, nar-eu-a lawr, yatanqpuq-a de laer lawr. Mqpaw-aer caf ma lawr, siqkawv tiqkawv nar, guiqlanq saflar paw-eu dzoeqdzaq maqmuiq-eu mirnae, Urbar yawf tiq ngor ler mya dawqpae maqzif-eu mirnae laer lawr, dzoeqdzaq maqmr mirnae khawf ngeur-a. Aqdui nuijan zif larni khawf maqlaejae nar khawf ngeur nga lawr. Aqjox-aer laejae nar haeq lawr, guiqlanq shar-eu lawr. Yaerbof geu lawr. Nar, aqyawf bae nae aqyawf guiqlanq-anr jaceuq-eu, car jaceuq-eu, gar laqkhaq caer haw lawr. Nar teumirnae teudeuq baqda bar nae aqdui guiqlanq saflar paw dzoeqdzaq mr-eu dzerdzaq-anr bae nae lof durler sawq nga. บริหารความเชื่อ Ngar mae de arlawr, guiqlanq saflar paw khoer dzoeqdzaq maqmr arlawr. Aqsur bae, aqsur khawf, aqsur gar aer, shaqzanq tanqpuq gar gar bae khawf aqsur tafler mae lawr. Aqdui ha siqnya taq dzeur mae lawr, sanqbof sor-aer taq dzeur mae lawr, shaqzanq tanqpuq de lawr. Nar shaqzanq tanqpuq de laer aertaq dzeur-eu mirnae aqdui ha nuima maqle hmq nar, saflar maqle hmq nar lawr, tanqpuq lar ngae tiqjawr yawf awf-aer byaerdzae nya nya lawr, aqsur aer lof-aer nar teumirnae aqdui ha nuima, aqdui ha saflar ya laeqhmq taq nga. Shaqzanq jeq tanqpuq de aer lof-aer, ngar shaqzanq jeq tanqpuq ngae tiqjawr, ngar nuima jov taq le lawr, ngar byaerdzae laf maqngeur nar khawf shaqzanq tanqpuq khawf ngar maeqhu paw ircaf maqsiq laf lawr, nuima laeqhmq taq nar lawr. Nuima laeqhmq taq nar tanqpuq ngae tiqjawr maeqhu paw par leganr nya nya jeq nya de lawr, nyiq dawq lawr. Yawjeq majeq aqdui ha tiqjeqpaq, yawjeq majeq yaer ngae ir ngae lawr, aqdui ha keuka lafmur maqlaeqhmq taq nar uqsawq yawnav-aer lawr, ngar mawr khawf-aer lawr, khoerngae ngaqma khawf pyeuf mae lawr. Uqsawq yawnav-aer nar khoerjeq pov khoerjeq pov-aer lawr, hmq gar jav ler, hmq gar jav ler lawr, uqsawq yawnav-aer jawrlar nae lawr, nar nuima paer mae lawr, pov paer pov paer nar gar mr mae lawr. Aergeuf nar, laeqhmq taq nar lawr, haeq lawr, uqsawq yawnav-aer ir ngae tiqjawr heugar jav nae siqnya nae tiqpov taef dur ir nae laqkhaq caer caer ir nya beu. Lawq, nar teumirnae aqdui ha nuima khawf sar jan-ir tanqpuq ngae tiqjawr lawq. Ngar khawf jeuqjaq mrluf ma lawq, ngar khawf cawqguv-ir yawkawr tiq ghaq ma lawq. Nar teumirnae nuima yawkhav ya laeqhmq nya sar jan jeq tanqpuq laer ngae tiqjawr nar, yawawf maqngeur nya lawq, ngaq lof-aer ghae tsawrhaq nar lawq. Nar teumirnae aerkhawf nymr-aq, laejae luf ma de lawq. Arcuiv yawkawr ya-ir jeq nga nya-eu jeq civ sanq-a. Ircawq, ircawq ya lawq. Aqdir aqmar maqdaef pov maqdaef par-euq mirnae, heujir ni ngeur nga lawq. Bar yawqduq maqbaw mirnae gar ghofler sawq nga teu maqjir ni. Aqdir aqmar maqdaef pov maqdaef par-eu mirnae nawr, Yeqsur Kali naeq-aer garmanr kaq-ir-eu, Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-eu teu lawr. Aerma, tiqhaeq taef maqngeur-eu laer coq-ir ghae-eu gar aermawf geuf nga de teu de lawr. Tiqhaeq taef ghawq-ir laer tov lof-aer tsawrhaq mirnae aermawf geuf. Tiqpov taef coqdzae ghae-awr nae Miqyaer jawr paw mawf lar nyani shaq-eu deuq-anr baenae aermawf nga lawr. Teu jan maqjeq-eu mirnae aqdir aqmar maqdaef pov maqdaef par-eu mirnae lawr. Yeqsur Kali-anr baenae aqdir aqmar maqhageuf mirnae laer aernya nga. Cawq-ir-euq deuq-anr haw-awr dzawgeuf-awq. Cawq-ir-euq deuq-anr haw-awr dzawgeuf-awq jeq lawr. Aqgeu aqsur tsawrjawr nga nar tiq, Irsaqleqlav tsawrhaq, nyiq, saqsoq, smr, sanqpaq Daqbir, oe, Sawrlaqmoq, ngaq, Beqtuvluv, shiq laer tov-aer maqde nga ni, F jeq nga. Yeqsur-euq zaqlanr deuq hawr nae Deqma teughaq sur-awq maqsiq. Deqma teughaq nmr ngar khawf, teu deuq ngar nya lawr. Awr jeq Irsaqleqlav tsawrhaq cawq-ir deuq bae dzawgeuf jeq-a lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq yawqha armyav pov coq-ir maqsiq Irsaqleqlav tsawrhaq teu lawr. Armyav pov dawq ghofdov Miqyaer janrmuiq Miqyaer khavjeq ghae jeq-a mawr nar ghoflar nae janlar coq-ir ghae janlar coq-ir ghae dawq ghof teunar dov nymr saqlaq maqni ni maeq-ar ngae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pardmq panavlaf panavlaf bi haw mae lor video. Nar ngar iqnan aer ngar iqnan mirnan nae danqbae nae tiq hmq paq janr nar Yorsaev video lawr. Yorsaev myav nga jeq-eu Morseq aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq sheuq-awr nae iqnir iqmalavshav heu bae nae cancaev ghae hmq lawr. Hmq lawr. Arlawr aqyawf ha maeqshi paw iqmalavshav baenae coeqtuv aqjeq ma nga coeqdanq danq-ir nya laer lawr. Arlur tor lar Morseq daeq lawr daeq Miqyaer daeq lawr daeq dawq ghofdov gar nae-aq heugar bishir yaf-eu nmr-a nar ngaq ha shirduq maqjav mirnae sheuqlaf laf laer maqsiq. Aqjeq jeq tor maqsiq yawqha lawr. Teu-aer ma, jeq Irjirtuv tsawrhaq khawfni tae lar laf laer lawr. Teu aermawf geuf nar teu ni coq-ir jawr nga ma. Ngar jeq mirnae uir meuq-a lawr, saqciq garkawv jawrluf ya sir-a. Teugar comment ma saqciq maqsiq haw de laer khawf aerluf nga. Ghawqmya ghaq nga ni aerlawq nymrcif lafkhoer nar saqlaq nyir saqlaq ma burdeuv laer gui nar lawr nar ardov pirnawv laer gui nar nar teugar tiq ghaq lawr. Ngar khawf saqciq maqsiq haw de laer bof lef nga lawr. Teugar nymrcif aryamq lafkhoer taef smr ghaq nga saqciq maqsiq haw-a lawr. Aqkar nmr baoq lar nae gui haw lar taef armyav ghaq jawr nga laer. Ok nar, saqsoq ni aqbur aqli garkawv tafler-awr nae coq-ir mae lawr. Nar kawqma-ir ma de sanqpaq Daqbir khawfni aqli aqbur garkawv nae nar, Yeqsur-euq zaqlanr deuq, Yeqsur-euq zaqlanr deuq yawqha Yeqsur bae byaerdzae nae caev ngae-awr Yurdav khawf ngeur nar Yurdav khawf aer le nya nga nae nar Beqtuvluv nar khawf maqsiq laer khawf aer nar byaerdzae khawf ngeur zaqlanr deuq khawf ngeur mae lawr byaerdzae-eu lawr. Byaerdzae caev sawq nar teughaq nar teunav nar yawduq maqbaw nya teumirnae maqpar aer ma. Ok, kawqma-ir tsaq heu coq-ir-euq deuq aqjox-aer par turlar nya-eu la. Pailav gar hmq nga lawr. Tiqjeq duidui nga. Teunar aqdui ha arlawr ghaqzur-eu tiqjeq mae lawr. Aqdui ha coq-ir ngae aqjox yajanr la laer yawpov yawq lawr nar aqdui ha gharduq taef maqngeur nymr pov nar aqcawq gharduq yawsanr noeq lar nga nae aqcawq coq-ir ngae tiqjawr aqjox janr paq nga laer lawr. Teughaq coq-ir taq nae jawrluf nga lir laer ngae nga aqjox janr paq nga aernar tiv Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq. Shawrjaev mya nawr iqbax sharpyaeq. Aqyaer huiq mae, aqyaer yawkhav huiq-a de. Aqyawf ghaq aqyawf nmr-aq maqaer nya nga lawr, aqgeu jeq garkawv coq-ir taq li. Aqgeu ngae yaq-anr laer maqaer nya. Nar tiqdeuq-aq nav coq-ir taq nae jawr khoer ur ngar aqgeu jeq baqda barnae heunav nar Miqyaer nae ghawq-ir taq li laer maqsiq nya deuq nar khawfni sharpyaeq-awq nawr sharpyaeq-awq aqgeu jeq la laer kawrma-aer sharnaeq-eu. Sharpyaeq-awq. Tmq nar khawf aqceuq par ngae lanqmawf mir-a lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, tsawrhaq aqdui ha nar lawr, iqbax mr taf nar naqba tif nar iqbax taq mae lawr. Ngar mrlaeq mir-a lawr, iqbax taq lar mae lawr. Nar teumirnae iqbax sharpyaeq-eu teu lawr, Jarlif lafkhoer taq lawr, yawkawr kawrma-aer Aqdui ha nae iqbax mrtaq-euq khoer lawr, aqdui ha ngaeqdov nar, aqdui ha ngaeqdov nar lawr, ngaeqdov nar aergeuf nar Miqyaer bae aernaeq nar lawr, Miqyaer jan lafkhoer Miqyaer bae aernaeq nar ngaeqdov nar Miqyaer iqbax pyaeqnaeq ma laer aertaq lawr, Miqyaer pardmq bae maqbof-anr taq laer lawr. Tiqjeq jav nar yawshawr saflar bae nae nuima lavcawv khoer lawr. Teunar nawr iqbax sarpyaeq ghae-awq. Nawr coq-ir taq-euq jeq jav nar de, Miqyaer jawr paw maqpar maqtur lar nya nya ler, aqjeq ghae saef-aer nya, aqjeq-anr coq-ir saef taq nya, maqpar tur lar ma laer noeq khawf lawr. Kharngeur jeq yashar aqyar tanr jeq tor mae lawr. Nyiq jeq tiqjeq nar, muiqlar parlar ni laejae-awq. Ghawqmya pov aqdir ha daefzir lafkhoer ghawqmya jeq bimuiq lar mawf mya, bijav lar mawf mya, geuf mawf mya, khoer mawf mya laer ghawqmya jeq jav mae. Aerkhawf ni aqduimaf danqbae-anr nae yawqha maqlaejae ngeur nar mrmyawq yawjeq maqjav. Aqjeq paq nga danqbae-anr nae maqlaejae ngeur nar maqza. Yawjeq majeq. Aqjeq paq nga. Nawr saflar paw coq-ir taq teu tmq lar mawf mya aernar, haeq lawr, maeqluf mya lawr, nawq-eu saqlaq maeq mae, garkawv maeq ma, ngar jir maeq ma lawr. Nawr jir maeq ma lawr. Jarlif geu toq, guiqlanq sar-eu toq, nar Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu toq nar, teu smr jeq yawkawr kawr ya aer nar de. Teu smr jeq nar, aqdui-aq Kalizaq mrpaq-eu yawma ma, yawma ma smr jeq mae arlawq. Nar teumirnae muiqlar parlar ni yamr nga lawr, muiqlar parlar yamr ngar tiqjeq ciqcaev naeq ma arlawq. Aqgeu jeq ciqcaev nga aernar yawjeq majeq arlawq, zaqdeuq bae tov-aer naeq ma arlawq. Ngar sanqbof jawrnya mawfnya laer aer gar nae lawr. Sanqbof jawrnya mawfnya laer aer gar nae, guiqlanq taef sar sar nar yawqha maqgui nar lawr. Yawqha maqgui nar, maqlaejae nar khawf maqmr lanr nya-eu beu arlawq. Yawqha yawjeq majeq pardmq jav nga arlawq, pardmq jav nga nar, teumirnae aqdui ha guiqlanq sar-eu laer pardmq khawf civ yaqgui nga lawr. Nar khoerngae nar, ardov tiq ghaq nar aer arlawq. Nawr guiqlanq sar nae pardmq-aer khmq, ghmq lavpyeuf-awr nae, yuf-awr nae arlawq. Tae yuf nar khawf maqanr lar nya jeq arlawq. Nar teumirnae tiqtaev-aq yamr mae arlawq. Miqyaer yawf tiq ghaq taef gar maqmr arlawq. Aqdui ha bae khawf ghoe-a. Aerlef nar Miqyaer tiq ghaq taef-aer mrnya mae laer nar mrnya mae, aerkhawf Miqyaer nar tiq ghaq taef maqmr-a. Miqyaer nawq bae pawf laer binya lar khawf janrnya mae arlawq. Aerkhawf Miqyaer nar, nawr hawr-eu Miqyaer tiqkawv laer cawcaw taf gharduq lawr. Nar tae mr mawf arlawq Miqyaer nar. Mirjeq ngar kumseu pov ngae zaqdeuq bae aernaeq, ngar kirkaq lafkhoer khawf ni aernaeq, guiqlanq sar laer lawr. Aqyawf ha khoerdeuq yamawf mya, aqkar maeqhu paw heulof pyeufler mawf mya laer teulof, aqgeu jeq pyeufler mawf nya laer bi aer-eu, heupov pov teu maqjov ghae nya laer lmq lawr. Aernaeq nya laer, guiqlanq sar haw aqbur laer naeq, aqbur deuq taef nya, guiqlanq sar haw laer naeq. Aerkhawf ni aernaeq nae, guiqlanq sar lafkhoer nawr jir ni ya laejae-a laer nae. Aqjeq ngar yawjeq majeq aqjeq laer aernaeq nga nar, yaq-eu gar jawr deuq beu irkanr aqma daq jawr nga lawr. Nar gar bae nae bala tiqsiq tiqpov oe jawr, saqlaq saqma deuq yaerbof jawrle khawf muiq-a, muiq nar dawqdae gha le khawf ni muiq-a. Nar-euq kawq-anr faf ler nae aqda ma bae, hawcoer coer-anr naeq laeqsaer ma-or laer aqdui ha tawq mae awr laer naeq laer mae yawqha jir ni. Nar nawqda nawqma hawcoer coer-anr naeq naeq dzeur nga, khoerghaq jir yur nae oe dzeur-euq nga. Nawr maqyur laf ler nar nawr yadzaq mae laf nar naeq nar, maq yadzaq laer aer mae. Nar aernaeq nga Miqyaer nae guiqlanq sar khawf teulof durler mae. Nawr guiqlanq sar lafkhoer nawr yamr jir dzaq ma yamr ma. Nar heugar bae nae aertaq-euq garhmq nar, aermawf-eu yawtsov tsov laer ya aer ngeur nar, nawr yamr jir dzaq ma nawr yamr laer aer-eu-a lawr. Smr jeq tiqjeq, iqbax sarpyaeq nga lawr. Smr jeq tiqjeq nar, mirtsaq-anr ghawq jav jav-awr lawr. Aernar mirtsaq ghawq jav jav aernar mirtsaq nar deuq ha mawrlar-eu jeq lawr. Mawrlar-eu jeq, zaqguq nae nar khawf, jirbaq dawr pyawq gha lof heu khar khar paq ir mae lawr. Teunar zaqguq mawrlar ngae tiqjawr-aq, zaqguq mawrlar, zaqguq laqkhaq caer lar-eu lawr. Laqkhaq caer lar ngae ir mawf-eu hawr-eu bae, mr mawf jeq jeq-eu lawr. Teunar zaqguq mae de-a lawr. Teu mawrlar jeq jeq mirnae lawr, teu garkawv mae-a lawr. Yawjeq mawjeq paq ir nae garnyae nyae ir jirbaq dawr ir teu nar aqyawf ha nar yawkhaer laqkhaq caer nga. Teu nar lawr, teudeuq nae yawkhawf jeq caev nya nga. Teu nar beu zaqguq aerkeuv mir-aer zaqguq taef-aer mae laer teulof maqbi noeqmawf nya. Aermawf geuf nar beu yawqha laqkhaq caer-eu jeq mirtsaq-anr bae nae laqkhaq caer-eu jeq, murjur maerjuir juir-eu jeq, ghawqmya jeq jav nga. Mirtsaq khoertav bae yawmuiq jeq jav, muiqdzaeq jeq jav, ngaeq-aer muiq nar ngaeq-aer muiq jeq laer, aqkar maeqhu ngar jeq aqjox pyeufler paq maqsiq-a lawr. Aqnoeq dov coer nya nar muiqdzaeq jeq mirtsaq. Aqsiq tsawrganr povtser-eu deuq yawqha mrdov sardov laf-eu myav jeq mur taef-a maeqhu paw nar teumirnae, aqdui heudeuq-anr bae nae ardzaeq maqya jeqle nga laer mawf geuf ma lawr. Ok, mirtsaq nae ghawq tsaev tsaev nga. Ngaq kawv tiqkawv, ngaq kawv tiqkawv nga lawr, ngaq kawv tiqkawv. Miqyaer-euq zaq naeq-aer cawqcawq. Heunar kawrmar byacaevni laer ya aer nar beu, aqdui cawqcawq-eu, aqbur aqli cawq-eu deuq taef maqaer, aqyawf nga yawqha ghoer cawq, aqjeq panq nga, maernmr laer kur mae nga, aqnmr, aqnmr aqyaer, aqnmr aqcawq laer kur-a laq, bawrgawq dovlor ghae lawr, cawq dovlor ghae teu dzerdzaq khawf ni aer nga. Nar, cawq nyiq ghaq yawkaq cawqcawq khawf ni teu dzerdzaq-anr khawf ni aer nga. Aer ma, maqngeur nar dui coq-ir nya. Cawq aernar aqyaer heu-a lawq, yaqguq-a lawq, maeqmyaq nar yaqguq, ngar khawf yaqguq pyeufluf mirnae, narpuq haw, teu yaqguq teu dzerdzaq bae teu-aer aryamq jawrluf mirnae lawr nar, yaqguq teu-aer pyeuf haw mirnae, teu-aer geu ma lawr. Maeqmyaq nar cawq-a lawq, cawq teu nar yaer yawkhaer huiq nga-a lawq. Cawq aqjox ghae tsawrhaq pyeufle laer cawq nae khawf ir-a lawq. Cawq iqdaeq iqcae mr-eu tsawrhaq nar khawf iqdaeq iqcae mr-eu tsawrhaq pyeuf mae-a lawq. Smrkhoeq tanrjoe yapir yamar su nar cantae mae-a lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, zaqguq deuq nar cawq bae gaq-ir janr nar yawdeur gaq-a lawq. Yawqjeq navluf janr caw-a lawq. Yawqjeq navluf janrnaeq nya de-a lawq. Shirdan khawf shirdan naeq nya-a lawq. Tiqpov nav nar-a lawq, yawdeur gaq tsawrhaq nar lawq. Shirdan aernar แบบ yawqjeq maqjeq haeq lawr cawq nae iqdaeq cae janr nar khawf lawr haeq micaer miqbeu bafbaf dae mae khoer-a lawq. Nar teumirnae teu dzerdzaq bae-a lawq. Cawq teu nar yawkhaer yawtser mr nga yawtser nga lawq. Nar deuq-aq Kalizaq cawqcawq lar nar Miqyaer tsawrhaq yawsheuq laqkhaq caer-eu beu guiqlanq sar-a lawq. Nar Miqyaer gar mr lar teumirnae aqdui ha khawf myavpov cawq baqda mirnae khawf muiqdav lar nya nya lawq. Ghaq bif lawr lawr, aqdui aqbur aqli paq oeqma deuq mirnae nawr cawqcawq-eu hawjeq mirnae cawq aer-awq. Aqyawf ha narhaq jir mae laf-aer nar ngaq nae aer-aq maq hawjeq paq jeq mirnae nar aqdui-awq zaqguq pyeuf haw mirnae-awr lawr, yawqha nar-eu zaqguq aryamq mirnae dzer haw taef-a. Teumirnae yaqguq pyeuf nar beu yawqha nuinoeq yawqha laer teulof javlar mya lawr. Nar nymq-mr aqdui tsawrkhav deuq-anr mirnae aer ma, ur ngar zaqguq maqpyeuf mirnae teulof-aer maqjav laer teulof-aer maqngeur. Aqdui ghawqmya pov loq mya lawr, ghawqmya jeq javlar, ghawqmya jeq shaqyanq nargawr ghawqmya jeq javlar mya. Teu baqda barnae aqdui aqjeq banq-a, cawqcawq taf-eu khoer, cawq yawmuiq jawr nar aer ma. Aqma da khawf yawcawq naeq ngar nae lawr, cawq teu aer nga laer-aq, aqma da khawf cawqcawq ghae khawf aer mae de-a lawr, cawqcawq aer nga laer-aq lawr. Nar aqsur baq aer lof-aer lawr, danqbae ngae maqnarhaq ghardur nga laer-aq, nuisar paeqba noeq nya lar ngae, yawkhav noeqkeuv ir-a lawr. Ngar khawf yawkhav ghawqmya ghaq gharduq bae noeqkeuv luf ma de-a lawr. Ngar bae dzeurlaf ngae-a lawr, ghawqmya ghaq ngar bae, kharngeur jeq tser jeq yar jeq maeqnaeq laf-a lawr. Aerkhawf ngar tiqpawf maqnarhaq-a lawr. Aerkhawf nymrma, arlawr noeqkeuv ir nae guiqlanq huiqma laer khawf noeqkeuv mawf mya de-a lawr. Nar teumirnae nymrma guiqlanq maqpyeuf ghardur nga laer nuisar paeqba aqyawf ha noeqmawr lar ngae tiqjawr, aqyawf ha nawq ha bae noeqmawr lar taef-a lawr. Ngaq nar guiqlanq saflar paw dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Tiq, Miqyaer-euq dawq dzardziv jeq. Nyiq, guiqlanq shar haw-euq smr, jaceuq-awr uqduq tanq-eu jeq lawr. Heu nar uqshoe ba aer-eu lof-aer, uqshoe ba laftav arcuiv aer keuv dzeur nga teumirnae teunav nar maqpar-aer maqdaef lawr. Guiqlanq saflar paw dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-aer teu guiqlanq shar, Jarlif gui, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jawr haw. Aqlawq aqjeq keuvle maqkaq nawr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jawr haw. Kov, Miqyaer-euq iqbax pyaeq-eu jeq-anr hageuf-awq. Heujir ni uqshoe ba laftav paw Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awq laer ardanqbae-eu kawv-anr baenae aerkeuv lef nar, aqlawq aqdui ghawqmya pov Miqyaer baenae iqbax sharpyaeq ma. Ghawqmya pov iqbax sharpyaeq ma nar yawqjawr navluf iqbax mr-aer jawr ma. Armyav pov-awq iqbax ya sharpyaeq mya. Tiqjeq maqnga nawr iqbax sharpyaeq-awq. Aqlawq nawr yamr jeq nar nawr iqbax ya sharpyaeq jeq. Khoernae khoernav maqtser-aq Miqyaer aertaq mae nawr iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq ma laer. Aerkhawf ni khoer lafkhoer baenae nawr jan lafkhoer iqbax ya sharpyaeq nga lawr lawr. Nar teumirnae jan lafkhoer hageuf, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq dzeur mae laer hageuf. Aqlawq ghawqmya pov daefzir lafkhoer aerma nymq-mr ngaq ha daefzir khawf muiq ngar, nymq-mr yaerbof jawrluf deuq khawf muiq ngar aerma gar jawrluf deuq baenae ngaeqkeuv mirnae aerma. Ghawqmya pov yaerbof ya jawrle laer aer ngae, uq-eu tsawrhaq ngar daefpov daefpar nae guiqlanq dawqmaeq gar sawr haw mawf-a jir lawr. Ghawqmya jeq javlar nga teu nar, Miqyaer nae iqbax pyaeq jeq maqhageuf nga laer siqlar nga lawr. Nar teumirnae iqbax pyaeq jeq hageuf ngeur nar-eu ngar dzeurlaf ngae heulof daef ma. Aerkhawf ni Miqyaer ngaq-anr baenae heulof maqngeur, parnaeq laf-awr maeqhu paw zmq mae laer ngar jan ma laer lawr. Teu dzerdzaq-anr baenae aermawf geuf. Arsaq kawv lawr. Arsaq kawv mae laq, yaeqkawv tiqkawv mae laq. Yawqha yawqha iqbax taqtaq. Teu hageuf-awr nae Miqyaer iqbax pyaeq jeq hageuf-awr yawqha yawqha khawf ni iqbax ya pyaeq nga laer. Yawqha yawqha iqbax taqtaq de-a lawr. Yaeqkawv tiqkawv nar, maqlaejae-aer yawkawr-aer byaer-awr taqcan-a lawq. Teu nar, maqlaejae ni lawr lawq, coq-ir ngae lawr. Coq-ir deuq-a lawq, coq-ir ngae yamq ngae tiqjawr maqlaejae, maqpar laejae ma laer byaerdzae yaf-awr nae, yawqpaw yawqcan ma laer taef maqya ghae nga lawq. Teu nar caevpyawr-eu-a lawq, caev-eu laer, caev-eu laer aer nya nga nae teu nar lawq, garkawv bae caev-eu-a lawq, garkawv tanqpuq lar ngae lawr, taef-aer caev-eu taqkawv laer aer nga-a lawq. Maqpar ghofler nya mir-a, ngar maqpar Miqyaer jawrgar Miqyaer nae coq-ir mirnae, mr ngar tiqpov ghofler nae Miqyaer gar par mrler laer aer taq safdawr saef mir-a lawq, uqshoe baqlaq tav aer lof-aer. Teu nar jaqmyawf maershuir pyeuf nga laer mawf-eu ma. Teumirnae nawr dzeurlaf ngae uqduq tanqnymr bae le, larwi jawr ler, larwi maeq ler khawfni muiq-aer ma. Jav ganq-awr nae iqnan ghawf-ir taq nae jawr khawfni nyir. Nawr dzeurlaf ngae heugar lav yawkaq lafkhoer nawr maqya maeq ler, nawr larwi maqya jawr ler ni jawr khawfni, aqkar maeqhu paw Miqyaer nawq-anr bae nae aqjeq aqjeq bimr mawf nga laer siqnya ni gharduq, aqdui haq jir ni-eu maqlaejae-aer lawr maqbyaer ni taqjawr, taqghae, taqghae. Nymr pov nar arsaq saq-eu kawv mae de-a lawq, nyir deuq lawq, nymr pov nar arsaq saq-eu kawv, garkawv teu kawv nar aqjeq-eu kawv nga nar, coq-ir-awr noeqpoeq noeqpar gar Miqyaer haw-eu-a lawq. Noeqpov-a lawq, noeqpov noeqpar gar-a lawq, iqbax sarpaeq ma-a lawq. Tiqpov gui ma, coq-ir-awr noeqpov noeqpar gar Miqyaer haw-eu-a lawq. Tiv. Noeqpov noeqpar gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Aqyawf noeqpov noeqpar-awr yawdaef yadaef gar ngar mawrmawf-eu ma. Teu nar, Erzaqkir sanqbof-a lawq. Erzaqkir-a lawq, Erzaqkir sanqbof teu nar-a lawq, Miqyaer aqdui ha noeqpov noeqpar gar hawmawr mawf-a lawq. Aqdui ha Irsaqleqlav tsawrhaq bae noeqkeuv ngae tiqjawr, aqyawf ha mrlaeq ngae tiqjawr lawr nyir deuq, aqyawf ha mrlaeq nar, guirdeuv deuv jeq keuvlar, bikhaeq bikhav jeq keuvlar. Aerkhawf aqyawf ha noeqpov noeqpar ngae tiqjawr, guiqlanq sar ngae tiqjawr lawq, Miqyaer-aq puirpyaeq naeq-a lawq. Cawba-eu-aq bi anr lar-a lawq, nyir deuq-a lawq. Teumirnae noeqpov noeqpar lawr. Nyiq nar, sheuqkhof-awr gaq-eu mae. Ngaq-euq tsawrhaq par sheuqkhof-awr nuima lafkhoer nae gaq-awr, nuima paer-eu jeq byan-eu ma, byaer-eu ma. Teugar lafkhoer khawf mawrlar mae-aer lawq, Miqyaer-a lawq, nuima paer-eu jeq khoer-aq, aqdui ha noeqpov noeqpar ngae tiqjawr-aq, Miqyaer-aq iqbax pyaeqnaeq-eu yawkawr-a lawq, iqbax pyaeqnaeq-eu nar, aqdui ha-anr bae byov-ir aqli-a lawq, byov-ir aqli garkawv bae noeqmawr nya-a lawq. Aqda-a lawq, aqda aqyawf-euq zaq bae-a lawq, dawqdawq jawrluf-a lawq, nyir deuq-a lawq, dawqdawq jawrluf-a nar aqyawf-euq zaq garmanr kaq gar yamawr ngae tiqjawr-aq, byaercuf naeq-a, maeqcur cur naeq-a, nar saeqnawv maeqcoeq lmr dawqtawvluf par naeq-a laqkhaq caer-a lawq. Nar aqdui ha noeqpov noeqpar ngae tiqjawr-aq, or yawduir muiq-a bar nya, Miqyaer aqdui ha-anr bae dawqdawq-aer hawhaw-aer yawqnan navluf hawhaw-aer ghoflar nga laf ler, gar jawr nga ler laer tov-aer smrnoeq luf-a lawq. Nar aqdui ha ghofkeuv lar ngae tiqjawr-aq, aqyawf aqdui ha bae byaercuf naeq laf gar yamawr taef-a lawq. Ghawqshaq gaq-awr maeqnaeq-awr sheuqghae-eu mae. Miqyaer-a lawq, aqyawf noeqpov noeqpar gar haw-eu khoer-aq, Miqyaer aqyawf ghawqshaq gaq-awr nae, sheuq-aer lof-aer byov-ir aqli gar par ngaeqkeuv nar-aer ma. Ghawqshaq gaq-awr nae par sheuqghae par sheuqbymr naeq aqyawf aqli bae nae, jav-aer maeqtsoeq yawmuiq lafbae saqnawr, mae lawr. Teu par bifkhof naeq-awr nae aqyawf aryaq bifkhof naeq-awr nae aqyawf bae par sheuqghae ghae khof naeq mae lawr. Teumirnae Miqyaer nae coq-ir taq-awr nae jawr khawf ni, iqnan ghoflar-awr, aer ma, Miqyaer nae bi sheuqghae ghae kar-eu. Oekawv tiqkawv nar, gar banq banq ir-euq saflar-anr kakhof mawf-eu mae. Aer lof-aer lawq, Miqyaer-euq nuima nar, gar banq banq ir tsawrhaq bae-a lawq, Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq bae Miqyaer nar kakhof mawf nga. Miqyaer nar cawba mawf nga. Aqdui ha khawf ngeur mae lawq. Miqyaer khoerdeuq daef gaq maqnga, nar aqdui ha daef gaq maqnga. Aerkhawf Miqyaer nuima nar banq ir-eu tsawrhaq-a lawq, banq ir-eu tsawrhaq bae sheuqkhof mawf-eu lawq. Yawf nuima nar tov anr-aq, aqyawf nuima nar shawrjaev ni-a lawq. Nar teumirnae aqdui ha sheuq aer lof-aer banq ir ngae tiqjawr aqdui ha ghawqmya jeq tser jeq yar jeq tanr jeq oe nuinoeq anrlar mae lawq. Nar jeq bisiq nya mawf nar Miqyaer-a lawq, saflar aqdui ha-euq saflar banq ir ngae tiqjawr Miqyaer kakhof mawf-eu lawq, Miqyaer jawrgar bi ghoflar mawf. Saflar maqbi cawv-ir ni jeqhuq-eu mae. Iqbax maqmr ni byaer-eu mirnae, aqyawf maqya shir-aer yadaef-euq mae. Iqbax maqmr ni byaer-euq mirnae, aqyawf maqya shir-aer yadaef-euq mae. Coq-ir-awr nae ghofdov lar ngae tiqjawr, arma noeqpov noeqpar nar, aqdui, aqjeq gar baenae iqbax, maqmr ni byaer-euq mirnae, Miqyaer aqyawf lawr, aqdui lawr aqdui maqya shir-aer, yawdaef yadaef-eu mae laer aermawf geuf nar beu aqdui kakhof-eu jeq za-eu gar aermawf nga lawr. Aqdui Yeqsur Kali-anr bae hageuf-eu tiqjawr aer ma. Miqyaer aqdui-anr baenae daef-eu jeq parbi naeqlaf. Arsaq kawv nawr geu-a. Arsaq saq-aer kawv nar, cawba-eu tsawrhaq nuima taq-awr nae cawba-eu. Cawba-eu tsawrhaq nuima taq-awr nae cawba-eu. Cawba-eu tsawrhaq nuima taq-awr nae cawba-eu ardeuv har bae cawba mawf-a gar aer paq lawr. Cawba-eu tsawrhaq nuima taq-awr nae cawba-eu. Aqdui-anr baenae cawba nya-eu tsawrhaq baenae aermawf paq-a lawr. Teumirnae aqdui tiq ghaq taef-aer coq-ir taq nae jawr khoer ghawqmyanr keuvlar khawf ni ngeur mirnae, tiq ghaq taef-aer coq-ir taq nae jawr-eu teu aer ma. Nawr uqduq tanqnymr yale nga lawr. Saqlaq baenae maeqbawq yasar ler nga lawr. Maeqbawq par dmq dmq lof-aer ma. Teumirnae aqdui tiq ghaq taef-aer ur maqtur lar nya nya toq, safdawr nya toq, uqduq tanqnymr le nar khawf maqsiq aqjeq laer maqsiq. Ghawqmya jeq saflar par aqtanr ya jeq, aqya aqtanr jeq laer aer nga, aqya aqter lar mirnae. Teumirnae tiq ghaq taef-aer maqtur lar coer nya noeq nar, nawr nawq-anr baenae guiqlanq bi sar caw ni gharduq, nawq aqyuif aqnyir baenae maqaer naeq saf nar teulof jav mya lawr diq-a beu. Nawr saqlaq jawrgar le-awr nae, saqlaq ma aqbur nar beu saqlaq ma jawrgar le nar yawmuiq nga lawr. Guiqlanq bi sar caw kar-eu. Teumirnae coq-ir taq-awr nae jawrluf tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq awq ni aqyawf ha coq-ir taq-euq jav mae. Turlar kif lor, lanq mya jeq jav nga lawr. Teujeq tsaf-anr baenae khawf ni muiq-a aer ma. Aryaer huiq jeq beu aqdui dawqpae ya zif-eu nga laer mawrlar nga lawr. Maqya coq-ir ni gharduq de. Coq-ir taq nar khawf ghoflar. Ngar mae arlawq, ngar teumirnae yawqghaq navluf bae khawf ghaq byov mir arlawq. Deuha ghaq baq baq-eu terjaq bae jav arlawq, ghaq baq baq-eu tiv bae jav nar teumirnae arlawq, tiq ghaq tirghaq ghaq baq-eu aryamq jav mirnae, tiq ghaq tirghaq bi-eu tur mawf nya arlawq. Teu nar Miqyaer nuima tsaq jeq mae arlawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer bijawr-eu arlawq, tiqkawv lof-aer bijawr-eu teu aqjeq gharduq nga nar tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu ghaq yur-eu arlawq, tiq ghaq tirghaq gheu tur-eu arlawq. Aqsaer bae noeqmawr lar nya arlawq, Miqyaer aqsaer bae ciqcaev taq mae lawr. Arsaer tiq saer arlawq, yawjeq majeq arsaer tiq saer narlar nar, mawrdo dovlanq narlar mae lawr, arlawq. Yawjeq majeq maqyaef maqyaef, micaer nae lafnoer tiq noer taef-aer yaeq nar khawf lawr, mawrdo dovlanq narlar maqngeur nya laf, arlawq. Nar teumirnae teulof durni, Miqyaer nar deuha bae arsaer laer ciqcaev taq nga. Arsaer laer ciqcaev taq mirnae tiq ghaq paq narler tiqjawr aqdui ha nuima khawf ya narlar nga. Nar teumirnae ghaq ya bif naeq nga, guiqlanq ya shar caw naeq nga de arlawq. Nar teumirnae tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq laer tov-aer aernaeq mawf mya de arlawq. Nymrcif nar, ghoeq laf, ghoeq laf guiq byanlar nga de arlawq. Nymrcif-aer nya lafkhoer arlawq, teughaq nar ghoeq laf guiq byanlar khawf arlawq, hawlof tsawrhaq jawrluf nga siq de arlawq. Piano hae, lafma bifnaeq ma de. Oe ma. Nymrcif lafkhoer nar, sif ghaq jawr nga de arlawq. Sif kawv arlawq. Ardanqbae kawv nar, saqlaqma arlawq, saqlaqma aqnyir byan-eu, saqlaqma aqnyir byan-eu aqma arlawq, saqlaqma jeq lafkhoer, larmaq, larmaq laer la, saqlaqma jeq lafkhoer maqsiq tsawrmyanr arlawq. Saqlaqma larmeq, ngar tsawrmyanr maqsiq nya siq dawq iqbax sarpyaeq ma de arlawq. Tov nga la, larmeq arlawq. Yawf-aer nga aernar, guiqlanq sharcaw nae laf jeq arlawq, yawf-eu zaq gharduq arlawq, yawf-eu zaq yawfjir gharduq arlawq, Miqyaer gaq-awr nae, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-eu lawr, tov jir dzaq mae arlawq. Arlawq, nyiq kawv tiqkawv nar, teughaq lawr, aqcawq naeq nae gui mae lawr. Aqjeq garkawv-aer la, kawqbyan yaeq-aer la, aqbur lodi-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf, jawrsar maqdov lar nae khawqbyan yaeqtaq-euq, aqjeq aergeuf maqsiq arlawq. Yaeqtaq mae saqlaq, ngaq nae ghovshaw nar lawq, jawrsar maqdov mirnae khawqbyan yaeqtaq mae laer tov aertaq le arlawq. Jeq aqjox ghae maqsiq arlawq. Tov mae, jawrsar maqdov gar laer tov aer ma arlawq. Tov mae jawrsar maqdov laer aer ma arlawq. Maqduq mirnae lawr, nymr maqduq mirnae jawrsar maqdov laer aer nga nae ardanqbae kawv nar, saqlaqma arlawq. Aqyawf-eu zaq aqyawf yawfjir deuq lawr aergeuf nar Miqyaer, ghoer gaq jeq byan nar Miqyaer lafkhoer ghaqkhav-euq laer tov-aer nga nae nar nyiq ghaq tiq ghaq nar khawf, jawrsar maqdov laer aer nga nae aqbur lodi, aqbur lodi jawrsar maqdov laer tov-aer nga nae arlawq. Nar smq kawv tiqkawv nar teughaq arlawq. Guiqlanq sharcaw naeqlaf, De saqlaqma-awr jaer lawq, Miqyaer-anr jan-eu ghaqkhav larni jaer lawq, Miqyaer jan-eu ghaqkhav larni guiqlanq sawr caw naeqlaf laer aer nga. Smq kawv tiqkawv nar de. Nar oeq kawv tiqkawv nar aryuif paw-aer lawq, aqjeq keuvjeq garkawv maqsiq lawq. Aqyawf-euq aqma, yawf aqda hawr-eu yawf nyir bae guiqlanq sawr caw naeqlaf aer nga. Aerkhawf aqgeujeq garkawv maqsiq lawq, oeq kawv tiqkawv nar de lawq, noeqcaw naeqlaf de. Nymr nar, ngaq tiq ghaq nar khawf, aqnyir burgaq lawq, aqyawf nar ผ่าตัด jaer lawq. ผ่าตัดยังไม่ค่อยหาย jaer lawq. ผ่าตัด ir khoer teu nar maqtaqler muiq-a siq lawq, oeq kawv tiqkawv. Nar kof kawv tiqkawv nar, teu nar maqgui maqghovshaw lar nya le lawq. Murjur lafkhoer, murjur jurlar-euq lafkhoer nae gawrlar jir taq-euq. Gawrlar aer paq, narlar maqsiq lawq. Gawrlar jir taq-euq maqde, ngar taef-aer jawrluf ma. Gaqbaq mir-a de guiqlanq sawr caw naeqlaf. Ngaq nae ghovshaw nar khoer แบบ shaqzanq jeq lawr, tanqpuq lo khoer gawrlar taq nya narlar taef aer geuf nar gaqbaq nya laer geuf nga lawr. Teu laer ghovshaw-iq nga nae lawr. Ghawqlar jir taq. Ghawq. Ghawqlar jir taq nya jeq. Nar ghovshaw ma yawf heujeq, yawfjir naeq-aer ghawq laer aer-eu heujeq nga. Murjur jurlar-eu jeq jav mirnae jir yawfjir nae ghawqlar taq. Mirnae aqjeq nya laer, ghaqbaq nya laf. Aqyawf taef jawr mirnae ghaqbaq nya jeq lawq. Teu nar kof kawv tiqkawv nga nae lawq. Kof kawv tiqkawv. Aqjox ghae lawr khawf Miqyaer nae bi zmq nar lawr, Miqyaer nae bi zmq nar noeqpov noeqpar nar Miqyaer zmq mae de lawq. Arsaq ghaq lawr. Lavmirkhanq lawq, teu nar lavmirkhanq bae guiqlanq sharcaw naeqlaf aer nga lawq. Teujirni แบบตัวอย่าง tiqjeq nga. Yeqsur Kali-anr jan mirnae aerma khaeq-awr khav jeq hawr yadaq khawf ni yawqha nuijan yif-eu mirnae lawr. Tiq ghaq tiq ghaq laer toeq toeq-aer toeq dav toeq dav tiqkawv lof-aer bi sharcaw nya. Maqngeur ngar toeq ma. Tiqkawv lof sharcaw, tiqkawv lof bi sharcaw-aer la. Maqngeur maqngeur, aqyawf ha guiqlanq sharcaw nga lawr. Aqgeu ghaq mirnae sharkeuv le laer bisiq lar paq. Aqgeu ghaq bae sharkeuv le laer bisiq lar paq laer tiq ghaq-anr nar tiq ghaq laer irka irka. Nar nya nymr bi nar. Nawr oe ghaq sar-awq maqngeur nar, nawr smr ghaq sar ma. Ok lawq. Ok, ardanqbae nar, yawfjir lawq. Yawfjir, aqbur aqli ghoer gaq-eu jeq hawr-eu yawfjir jaceuq paw ghaq khavni. Nawr sar ngae ngar toeqdav naeq nya maqngeur nar. Nawr sar ngae ngar toeqdav nya. Ok. Nyiq tiq ghaq nar khawf, aqbur, nar lawq, aqbur lodi. Jawrsar maqdov gar laer. Nar, jan zif larni. Nar oeq kawv tiqkawv nar khawf, aqyawf-euq aqda hawr-eu aqyawf aqnyir bae guiqlanq sharcaw naeqlaf aer nga khawf, ir paw-aer lawr. Ngaq nar guiqlanq sar ma-awr nyiq deuq-awr. Ngaq nar deuq nae guiqlanq sar ka-eu mae. Ardanqbae ghaq nae sar ma. Ardanqbae ghaq lawr. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqdui dui mya. Ngaq ha Sanqpaq Miqyaer-aer nymrcif aryamq lafkhoer yawmuiq aryamq ya-awr nae coq-ir-eu gar gheu tur-eu garkawv tafler nae ghaq ya yurgeuf mirnae, Sanqpaq Miqyaer-aer ngaq ha noeqkeuv mya. Ngaq ha haeq ghanrcae jawrluf-eu Aqda Miqyaer-aer ngaq ha nuijan ziflarni Miqyaer tiqghaq tirghaq ghaq yurgeuf-awr nae tiqghaq tirghaq maeqhu paw ya can davlef ngae tiqjawr tiqghaq tirghaq ghaq pyeufni ni nawr jawr nae cawba nae siq. Sanqpaq Miqyaer-aer yawfjir lafkhoer baenae ghoer-eu gaq-eu jeq, aqyuif lavmiq taq yawfjir lafkhoer zaqdeuq tiqghaq tirghaq ghoernya gaqnya ni, hawr nae Miqyaer yawfjir lafkhoer khawf nawq-eu lafkhoer ghaqkaq-eu yawfjir pyeufnya ni khawf cawba nae siq. Aqda Miqyaer nawr yawfjir-eu nymr lafkhoer jawr nae nawq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq saeqbyan-awr, nawq-eu baenae jan tsawrhaq deuq hawghof jawrghof deuq pyeufnya ni nawr jawr nae par sheuq nae siq lawq de. Aqda Miqyaer haeq hawr nae aqbur lodi aqyawf gharduq nawq lafkhoer naeq ma. Aqyawf jawrshar maqdov mirnae Miqyaer tiqbyan nar nya laer nawr jawr nae par cawba nae siq. Nawr ya ghoe lavsar pyeuf-awr nawr ghoe lavsar taq nae siq lawr. Sanqpaq Miqyaer haeq hawr nae, Aqda Miqyaer haeq aqyawf pyaq gharduq khawfni Miqyaer nuijan ziflar nya ni nawr jawr nae par cawba nae siq. Aqyawf nuijan heu huiqnav maqtser zif-awr Miqyaer haeq yawqha-euq yawfjir gharduq khawf muiq-ar, yawqha dawqpae jawr gharduq khawf muiq-ar, Aqpoeq guiqlanq guiqdui pyeuf nya ni jawr nae par cawba siq. Aqda Miqyaer hae hawr nae, pirpar hawr aqyawf gharduq nawq lafkhoer naeq ma. Yawqjir-eu gharduq Miqyaer nawr yawqjeq navluf hawteq hawpir nae siq lawr. Jan guiq larni khawf muiq-ar. Hawr nae Miqyaer hae tiqghaq paq-eu gharjeq lafkhoer nae yawqjir lafkhoer nae coq-ir taq nae jawrluf nar khawfni Miqyaer nar hae ghawqshaq gar-awr nae yawqjeq ni lafkhoer par cawba nae siq lawr de. Ghawqshaq ni Aqda Miqyaer nawq sheuqmae jaceuq ma. Miqyaer hae ngaq nya-eu gharduq khawf Miqyaer nawr ngaq ha bae yawdoer meuq-aer aryamq maeq laf mirnae guiqlanq huiq ma. Hawr nya taef maqngeur Miqyaer hae irkanr pawjawr nae hawluf yawqghaq navluf gharduq khawf Miqyaer guiqlanq huiq ma. Nawr aqyawf ha bae toeqciv-awr nae tiqkawv lof-aer aryamq maeq yuf taf naeqlaf gar Miqyaer guiqlanq huiq ma. Hae Miqyaer hae nymr aryamq lafkhoer khawf aqnyir burgaq gharduq khawf Miqyaer noeqkeuv mae-a. Aqyawf paqtaf gar aqyawf yawmuiq-aer maqtaqler meuq nya siq laer aer gar Miqyaer nawr yasiq-awr nae yawr nawr yagaq luf gar Miqyaer ngaq ha jan ma. Miqyaer hae taef maqngeur Miqyaer aqyawf bae toeqciv naeqlaf siq lawr. Aqyawf bae nuima saflar lafkhoer nae Miqyaer hae nuima maqsar maqsar ghae-eu lafkhoer paw bymq luf jeq nae Miqyaer nawr lavsav luf naeq siq lawr. Miqyaer hae lafkhoer paw nae lavsav-awr nae lafnyir keuvni Miqyaer taqler gar nawr dawq ngaeq naeq siq lawr. Miqyaer hae taef maqngeur. Gharduq tiqghaq gharduq khawf Miqyaer aqyawf aer-eu-aq, aqyawf ghaqbaq nya, aqyawf murjur jur-eu baqda mirnae, aqyawf murjur jur-eu baqda mirnae yaghawq-ir jeq jav nya laer aer-eu lof-aer Miqyaer hae nawr-aq yurgawv-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer hae nawr lavsav-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer nuima narluf gar, Miqyaer nuima narluf gar nawr toeqciv naeq siq lawr. Nuima narluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu daefzir gharduq bae Miqyaer nawr nuima lavsav naeq laf siq. Nawr nuima lavsav-eu ghaq, nawr lavsav-eu ghaq Yahweh Rapha mae. Miqyaer hae teumirnae ngaq ha nuima daefzir, ngaq ha nuima lafkhoer khawf Miqyaer nawr lavsav naeq laf siq lawr. Aqyawf ghaq yawf hawluf-eu yawqghaq navluf-eu daefzir gharduq khawf Miqyaer nawr toeqciv naeq laf siq. Nuima saflar lafkhoer keuvni toeqciv-awr nae nawr-eu dawq ngaeqghae naeq laf siq lawr. Nawq-eu dawq ngaeqghae-awr nae nuisar of-eu lafkhoer aqyawf ha ya tanqpuq ni Miqyaer nawr cawba naeq laf siq. Hawr taef maqngeur Miqyaer hae lawr mirkhanq gharduq Miqyaer hae lawr mirkhanq gharduq khawf yawkhav nuikeuv mir-a. Miqyaer hae aqkhaqzaq ghanrcae garnae Miqyaer lawr mirkhanq Kalizaq gharduq khawf Miqyaer aqyawf ha aqkhaeq-awr khav gar ya tanqpuq gar Miqyaer nawr yawqha bae ghawqshaq gaq naeq laf siq lawr. Aqyawf ha bae parloq parlaer pyeuf naeq-awr nae guirjoeq aqyuif ghaq pyeuf naeq-awr nae Miqyaer aqyawf ha ghaqler ni Miqyaer ghaq baq baq luf-eu tsawrhaq nymr aryamq lafkhoer yawqha tanqpuq luf-eu aqgeu jeq maqsiq. Aerkhawf Miqyaer aqyawf ha nuima lafkhoer bae shaqzanq jeq gurdov lef mawf-eu jeq jav nar khawf Miqyaer nawr narhaq naeq laf siq lawr. Aqyawf ha-euq guiqlanq shardawq bae nawr narhaq naeq laf siq. Miqyaer hae aqyawf ha nae tanqpuq luf-eu jeq, aqyawf ha ghaq anr jeq larni garkawv teukawv bae ghaqler ni Miqyaer khawr nawq-eu khawrkhaeq yawshuif shuif laer nawq-eu nuisar of jeq yawshuif shuif laer nuisar of lafkhoer or jeq javni Miqyaer nawr aqyawf ha bae maeqnaeq laf siq lawr. Miqyaer hae taef maqngeur. Ngaq ha yawqghaq navluf daefzir gharduq khawf nymrcif aryamq lafkhoer ya ghaqnaq ya naq-ir gar Miqyaer nawq-eu lafkhoer ghaqnaq naq-eu jeq bi ya naeq laf siq lawr. Nawq-eu lafkhoer ghaqnaq naq-eu jeq bi pyeuf naeq laf siq lawr. Miqyaer ngaq ha yufgar ngae khawf nawq nae nawq nae dawq ngaeqghae naeqlaf-eu jeq ngaq ha zanya ni Miqyaer nawr ngaq ha bae ngaeqcaw naeqlaf siq. Ngaq ha bae dawq ngaeqghae naeqlaf siq. Miqyaer ngaq ha nae kharya shar-eu yawqdawq navluf nawr lar naeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr mawf nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Ardawq nymrcif aryamq lafkhoer nar, aryamq jir maqde arlawq nyir deuq arlawq. Or, aryamq-aq, or, ghawqmyani ir nga de arlawq nyir deuq arlawq. Teumyani ghoeq laf gui byan lar khawf tov nga nar teumya ghaq jawr nga siq arlawq. Or, nawqha nmr siqyawr nga de. Mirnae guiqlanq huiqma de arlawq. Nar jawr-awr, nar pov, aqkar nanr baenae murdzoer taef-a. Ngeur nar gardeuv nae ghawq-ir ma ma-aer. Nymrcif aryamq lafkhoer nar tov ma-aer arlawq. Teu ha รายการ Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq arlawq. วัยรุ่นที่พระเจ้าโปรดปราน arlawq. Yawlof bae Miqyaer bosav de arlawq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae, nawr khoertav yawshaef byannaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yajanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr, nawr jawrpaw ciqpyawr le-awr, nawq jeq bifnaeq luf. Shalom, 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 shalom. Yahweh Miqyaer, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yahweh Miqyaer, nawr myavpyawr nae ngaq khoertav yawshaef byav naeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yahweh Miqyaer, nawq-euq myavpyawr ngar dawqpaw tiqpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, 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 aqmeq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae nawr khoertav yawshaef byavnaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nawr dawqpaw tiqpyawr le-awr, nawq-anr nuisar of jeq bifnaeq luf. Aqmeq, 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 aqmeq. Shalom, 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 shalom.